O whalofa ma whatalofa atu le au nanga si whonga o le tai au fau. Ia te oe sa mua i lau fita whafonga. E tana ne foi o lau mai moanga i le ni vaenga o le aso. Ina ua pule alofa le atua. O ua ia a moia foi le ni lau lau. E toe whaao lau lai la ngona o le whaawawina pea. O le tautua. Ia te nane foi o lau au nanga le si whonga o le tai au fau mou loutou pa ia ma loutou mamalu. Salo ua ai malo faiva o le nei aso. Pa ia o lo tātou atu nuu sa langa ia taimi whainga tā o le sengi o le tai au. Tau mo whai atu au wale whatinoina pea o ti ute ma whi au masani ala i ngā luenga e pe o na tutofia i le tua. Le ngata lai ai la tau na tu ua a inga ma le mafutanga mawhanawhana i tutono le li o le loto i whale o le ainga o no whaiva ia. Ia a o ila tau fo i sa tu mau pea i le malu o whale. Maota malawa ona o le whatu ainga tausi o le teutauina ma le whaale leia o te tono le loto i whale i o le ainga lava ia. Neisi o ainga i le whea ngai ma le tausinga o matua tausi ai te nane fo i o le mea alo whale tua e ala i le whana witi. Ia ma le tauti ngā masani o alo ma whana ue usuai ono o le sailinga o le poto masani, poto whanei o na pō, poto salalau, i so o se mata whai oi, e a o au ina i mata upo e se o a onga. E rara manatu, ia ua a e malo foi whaiva o le nei aso. O nisi whai o le pai o le atu no, ia ua anga i atu le whatinoina o ngā ruenga e amateina i le temi o le fiafi se ia pa ia le tūrua o pō mao. Ia ona whapena fo i leo na alue ina le sifi po esa ia auria le taia o mua. Ia o lo tātua tunu ufo i le whianga iai ma ngā luenga i so se atunu ulava o le lalorangi o lo o talafa auto ma papa awai. Ia i ere manatu o lo whianga i pia auto ma ngā luenga i fua i tūla ma taimi o lo o i atunu o lo auto a fio ma ngā lue ai. E petai o rau au nanga masani ar si whonga le tai fau. Ia, rene fo i la ua toi ta pisa i te tono o lo mauta malu lawa i na ia maua pea. So mātou sao
auā le tautuaina o loutou paia Samoa i se mafai ia i matou ona faatino pea lea lagona o le fiaogā mo le atunuu pele o Samoa. Matagofia foliga o lenei aso ma ua iai lava le matau atu iai le suiga o le agalelei ma le alofa o le atua e ala i le tau malūlū o le tau mafanafana ma le tau vevela ia e fesuisui ai i taimi o le tausaga ua uma ona ia tuumatamaga ai mea uma e pe ona faaali mai lona poto ma lona mataisau silisili ese e ua iā laina e leʻi official lei se taimi o le Samoa i lenei atunuu i lenei vaita a ua paʻi mai o matou tino o le mafanafana ma le vevela o le vevela masani lava ia California i saute ia e matou te o mai foʻi mai la matou faigā malaga i le se tasi foʻi o itu o California sa matou iai faalavalavi tauaiga ia lipotia atu le vevela o California i saute ma aleʻei le asona na fivalu sefulu ma le tolu tikeri le vevela ia o loo faapena foʻi la le so matagofia le sesulu o le lā agi malū le savili ia o foliga vaaia lenā o lenei atunuu se taimi manino la tatou vaai i mea tutupu i le lalolagi o le tulaga se tulaga o le aau i ai le tatou fetata aloaʻiga ia e tatou oi vaega i tatau ona tatou amatai o le afai se tatou lotu ia uso se tatou pese ou taʻitaʻia i tatou i se tatalo ia ona o tatou faasolo lo lea po le kalame pe ona masani ai tatou tapuaʻi atu i le tua o se viiga tatou te pese ai.
o le a tātou ifa ma te talo le tua, tātou talo. Le li e lo mātua tua pa iai. E le i titi lo mātou manatu, mātou te tu mawolunga i nai la ua fio ma lo mamalu. A wā o la ua fio e ao au ma iai pa ia o pa ia nga uma. Me foi le mātou te whanene i nai ma whamanuina la ua fio. O mātou whawhitai ai la ua fio. A wā o le mea moni ai te le i whaia i mātou na e tu la fwa i lea. Ina ia ta whiri sa au noa le li o le larolangi o mātou ola. Na mātou whawhitai ai lea i le pule whasoifua la ua fio no le ola i le nei aso. Whawhitai au whamanuianga e anoa noai. Tele mā le ma whaitaulia i mātou. O lo alofa tausi mai pea ia i mātou. I lo mātou wola i la le tino. Ai me se foi o lo mātou wola whale nganga le li e ala le musunga lo nganga pa ia whawhitai. Whawhitai o na o lau whaamanga longa ia i mātou e ala mai a ke riso le whaola. O le taulanga e tu tasi lava e le mataea e a nganga maloto whai taulanga o so se whai ngā taulanga lava i le ola nei. Mātou whawhitai o na onga lau tuspa ia. E moni lava mātou te pāi e mātou te oane e whaitau ma sue iai. Ai au mātou o lava iai o na mātou manino ai le tāua ma le moni o lo whinangalo. Ina ia o la manuia i mātou ma ia o mātou sao whanga. I le alofa o la au fio e ala i meua e ta pena. Ina ia o mātou pale ai i le ola e whawawau whawhitai. Whawhitai lo le tau i masui. A wai ato o toa lo whamaoni lo alofa. E te whapale pale ina ai o mātou o langa le lei. Pi ia la au fio. No le alofa lea e ulu fale i o mātou tino ma o mātou loto. Awa o mātou tau mawhai e whaonga ina o mātou taimi le li ia wa e fua i mai. Whaonga tau wina lo mātou iloa e ala i lau whasoa mai e ui na i titi. Ma tau pula le ola o mātou tu ngā la mepa. I le sila fia manino o lau o fio e te whasoa mai na ia mauso mātou iloa. Le mafu angale na o le mātou lotu mai pēr le li ia na ia o mātou au ngā e sa ili ni ala mātou te au ngā i le ola nei ina ia vi ia i lau o fio. Ai vai ma vale lea i mātou. Le ma whai o nao mātou whaia, lea tu wai. Wha mole awina mailo o nganga pa ia. La vea ina lo mātou wha le tonu e ala i lo mātou le loa. A to toa i a te oile li ie. Ia pe a e au whaatasi ma e whina ngalo mai ia i mātou e tautua ina o tangata. Mātou tu ina atu i lau o fio, mātou o langa le lei. O nei la plapea i mātou i o mātou lava langona e anga salai i lau o fio. Wha mole le ta mai wha mangalo mai. Ia whasoani mai i lo mātou ola. I le ni vai tau. Tele māno noa i me mawhai o mātou loto. E tua wha mole se ia e wha māina mātou o benga. Wha mawhana i eo mareifua mai wha noanga. Ia i leanga le leo lau fio e wha maise. Ma wha mawhana ina o nātou wha noanga. Ma mea ua mapu i ti ngā ai. Mātou te talo. A mataina e lau fio le nei wha ta singa mau tangata ma le nei au aunanga. I umea umai le alofa o lau fio. Ai wha leo tele ina i pēr i o mātou loto le langa ina o le vi inga mo lau fio le tamai. Ona i su le li ima le whaola. Wala atu aila mātou te talo ni. Amene. Ole su, ole whaola tauna. Saula ia Yesu fatali moe se saula ia e malie no
Awane I atuai I levala au mai Sauya Yesu Sauya Yesu O Setamafa Maoni Uale Mawa Setawi Na ia tau ile Na au na lana Fanau Saulaia Ia Yesu Fatali Moe Se Saulaia Emalia No Lotore Avea Peia Masewoia Soma Awaru Soeru Lata Mai Leunga Saulaia Ia Yesu Patali Moe Se Saulaia Emalie Lolotore Avea Peia Masewoia Soma Awaru Soeru Lata Mai Leunga Awaru Soeru Lata Mai Leunga Ia, whawhetai le auai mai le tātou tapo inga popo amataina ai le tātou whaatasinga fo i le nei aso i lou mafuta mai a o whiangai le nei au unanga ma le nei whale walesi le tautuaina o loutou pa ia Samoa. Ia, ne lawa uma o no tātou sulaina ia ma o tātou sufiina le anga le leima le alofa o le tua e ala i se tātou whaafetai ia ma tu inatu la tātou whaamau le longa ono me o tātou ang salai ioe ia ma sufi lona finangalo ina ia awina mai lona mana la veai lona alofa whaamawhanawhana e whaamawhanawhana ina ai tātou ia a o tātou whianga iai ma le whita o savalinga o le soifuanga nei. I oe, a wae pe e whaamata e whaingofie i na ua o tātou whapeane ia o me masani a o le o langa o kaku masangi e lava. E le whatautainga o le whainga malanga le tangata lava ia. Ia o le mea moni lava. E le ai
e te tau ao no tātou ngā wai e whawhiti lava i tātou i o tātou langona ua ia i tātou se iloa ua ato toa ia i tātou se sila fia e tātou te whatino i nai o tātou whaiva matofi i le aso ma le aso. Ioi. Ai whawhitai o lo ia te utou le loto tele tapai pea i le tua. A wā o ia lava e ala mai ai le fisosani sili. E mali ai lo finangalo e whapena ai o mātou loto. Ia le la ua mai a le taimi ia ma le vi inga foi o le tua e ala i o tātou loto tāpua ia to ma vi ia te ia. Ia e alo mai. Whawhilo ia toila le nganga whaalo alo. Pa ia o lo tātou o tunuu. Pa ia o masani ai. I tofi o le tala le lei. Au au na tofi le tua. I so se whata whaitaulanga. E ka le sia ese o lo o i to tonu o lo tātou o tunuu. Ma ua tali tonu iai lo tātou o tunuu. Ia e whakeri si ano inai. Ia e whatalo whatua i le nganga whaaloalo. Ia te utou pa ia au na te tofia le tua o le ainga sa le vi. Ia mautou whare tua. Ma lo le whitae le whi au mana ngā ruenga le tua. Ma lo i luto ngā pātia. Tau te tui le vāo le tua ma ona tangata. Ia e no noni manu. Ioi e ala e lautou tu le vai le ngase. O lautou whai ngā tālo sanga i le aso ma le aso o le au ma le pō. Ia wha ma lo ma wha whitai atu i le ngā luenga whita. Ia ma le nganga wha whiloi e fia tātou te whiloi pēr. Ia alo maia tā lofa lava. Pa ia wha leanga tunu. Io i ona mamalu e masani ai. Ia tusa lava pa ua wha upuina wha peo pa ia masani. Ia ai avia malape o le au nanga pe ale afe iai. Pa ia lava o le atunu ua uma o na tofi. Mai saua se ia pa ia na lenga. Ia pa ia lava ua utou tiu wai sa mua i o na whaina tā. Wha whilo ia tuai le ngang wha aloalo. Tā alofa lava. Pa ia wha le malo. Ia i whainga malo na lua lo tātua tunu i sifo masai. Tā alofa malo le pali i whi au le ni aso. I lautou o unanga a wale lufi no manu o le tua ia ina ia tau whai maua uma e tangata nuu o whainga malo na lua i lo tātua tunu i sifo masai manu ia whasoa o le tua e ala i lautou taita inga e whawhelo ia tuai lai le nganga whaaloalo ta alofa lapa. Ia, e mese whai o pa anga mau o mamai an siu whonga le tae whau nei o mātawina i loutou whaatasi mai e whaata alofa tuai le nganga whaaloalo. Ma lor soi fua manuia, ma lor le langi mama, ia, ma le whita fo i tiu te sa whenga ia i le ni aso. E lenga te lea, ia o nei a mātou sponsors, ia, lo lango ma losi mai le ni au nanga, whawhelo ia tuai le nganga whaaloalo. Ia, alo maia, tautua masani o lu whaluana zio whanga le tae whau, e te tono le poto au tua na whasalangwa i Long Beach, California nei, ia, o autou au na masani. Tātou pukalami o sa awhir whai oa, ia, au te whatauta ina o lautou ono so e fuina. Ia, te nane whai o le whianga le whatono le ne o unanga, ia, le whiangai ma le insinia ina o le tātou pukalami le ne a fiafi. A o lea ua luas forma le 5 minute te ai nei le tūla e ono ia i le teimi wha Pasifika California sau te peo na iai le ni aso. Tato malo e peo na masani ai a stop te tasi ia o le sunga ia li a taua manu fui Nelson Peterson ia pe a tali tūla e valu. O le wei e fesuia inga lai titi o i tūla ia ona ua suia fo i teimi a New Zealand ia le la ua tofa i fo ila ia o le tūla e valu le temi a California ia o le tūla le na e tolu i Aukilani New Zealand ia o la tātou mafuta i fo i ma le tātou uo e masani ai ia le sunga ia le a taua
Manufui Nielsen Peterson ioe ia ai tātou le pese lea ia whanau tele ai sa mā whawhailoa ia tu mo le sunga ia tu le epa ia i le tātou māwhtanga ua utou whatasi mai e le nei vāenga o le aso. Si mai lat whawhonga i le pese lea. Pei o umare fiu I whawhati o unei matale fiu I ma ai au ele alofa ua tau aso I le masiasi no ole tiu whamatala o talu le alofa ua ato a pele le ingalo I tai sau whasoa E tu manu ai lili a I le whenga I ngā ua o siane I ni mo vave e se liti po se ria. Loa lofa sa fali lofa nau nau atu e a oe na ulupe ua matai lo ufa moe moe. E pei o se ie folasia I malae le malosi o lo umana o ua dilidili I whaamanu I lunga o puao. Se ia tu o le whetua o tau sangi mai manu o le maveao le ilia ina upupe a tamamao. Pei o aumale fiu I whawhati o unei matale fiu I wa ai a wele alofa ua tau aso I le masiasi. Na ole fiu I whamatala o talu le alofa ua ato a pele ne ingalo I tai sau whasoa. Ele ea ne ingalo I tai sau whaasoa. O le ua toea o ni nei se kona e o na awha leo le tūlai ono ioe I le wholaunga le nei fo I tūlangi ia I le nei asa tofi. Ka mawhawhau I ipi wa umia e kakiri lefta toi o mai lea. Ale o mawhawhau atu. Mo tau wa whawasenga I ngātu. Ia e lua ana ia o tiu te tutu o hau kere I ngō fōi e ngō fō whalaunga le. Ai pi o ta mawhawhau pio se kai mi umia le ia taita. Ioe. Ai auko ke popole le whapeo o walu ai pe a whanei e nisi na tō whesili. Ia o te loa fōi ma o mautino ai longa na o tō misia au. Ai o fia nisi whape. Uri koe ari maire koe inga o ki ngā fōi maka. Ia ai lea whaina tō te whiu ai ko ke mawhau whapenga ioe. Pula lava le umi o te aloe toi fōi mai lava o koe lili. Le upore pese fōi lau toi lili mai fōi vila. Ia. E se whai se tala o le malanga. E lima le lei tūla. Lima le lei tūla la mātou driver tu I lalo nei. Anga e le aio modesto. Ioe. O le anga ia tu Modesto, anga I San Francisco. Ia e whai mai I lātou māsani I lo lātou lea no fuanga. E whape lua I tūla e driver kua I Modesto anga I San Francisco. Ioe. Ai o vātula. Ia pe a whai ua mo kua I pāfufusi le pisi o le traffic. Ia e leo ni no fuanga whelātai. Ai pe o lo ngata o le mantua nei e ngata la uanga I lunga I le vai ai leo California. Ai le I whai o le COVID-19 o lona winga.
I o savalia fo i le 5 tausaga talu ai o le fatoʻatoe o le iai. Ai te lē le suiga o lau matau i ai. Io o nofoaga ia. E pei e toʻatele i e moni a ua mea ia o faatoʻa ai fou. Ia e pei o nofoaga e tele i ai faatoʻaga a tagata o lenei atunuu, lenei stete. E le ngata o whatoanga o lafu manu, ia o whatoanga o la au tuto, la au aina, ia i le moli, o le berry, ia o grapes, me whapena. Ia e kasi se whakoanga e whiu e alu. Alu lava le taamale, e whiu e tau wha motu ni no fuanga o whatoanga. Ai ina ua te ala i titi mai ina ua ifo atu i lalo maunga wa amata na e maunga o ingango ka langona i le swing o le ea. Io e ese le maa o le ea i na ua mana waina e ponga isu. No tai loa i ala ina ua taunu ula mātou malanga ua leva le afiafi. Mātou te tuua i nei LA po o walalata i le fitu le afiafi. Ia e mātou tau nuu i lunga i le mea na mātou wanga i ai. Ia ua toi titita le lua i le waweao. Io e. O ingango ka la ngonga i waka maalili. E monia o leo atu i le malulu fo i o California o LA. Ai pe o le tutusa ma le pai mai o le malulu o lea i tu o le neistete. Malama le tai au. E ui na tau nuua o i tu la o le aso fau, wa vave au. A lo tala ma losi ia. E monia e langona i le emo atu o lau mata vai ane lau whaafonga. E pe e tau mai e o ta mata i lava le moe. E ka ki whaalongo aku e se ale ma losi lau swing o le tau, swing o le ea umana waina. Ioi. Ma losi le sabili ma lulu i le i tūlangi. Ma lea aina matu iai. E ui na mātou tau nuu timu ia na mātou whainga malanga tau nuu i timunga malama le tae au o fotu mai le paungi sā o le langi. Ia e na wa aia le maa whanawhana ina ui to ai tau nuu le whainga malanga i le asa so ai ina ua ho o sa waringa o le ola i tū la tau roto inga o le aso i tū la sifururua. Ai oso mai lo le la. Kwa malo si ale o solela. O le maluru wala ia le nei. Ia e pe o vaenga na, whatino ai ale. Whalawe fo ina lai ona mātou o. Malanga tu le nai tu o le ai. Ia e pe o nai vaenga na, ta te whasoa. O le swinga o le tau le whalongo. Ia, o mai a fo ila ia, whalawe fo ina sio waenga na mafua e ona malanga. Toi taliu mai, inga ua amaka ngā ea e mai fōra ka aware lunga o maunga. O inata ua ta whaarongo ina, se pe ua so i whewhi loi le ea le ua ka manga wainga. Pe ua mamafa le ea ina ta manawa, o na o ta mauti noa lea. O la lata mai fo i LA. Ai mese o le ea bebela ua tai ai le manawa, mangoto ane i le maa mai ane le whaafonganga. E o swinga ai o le soifuanga e peo na iai. E le la utasi, ia le alofa o le atua i lea vaenga o le larolangi. Ai me se fo i o ai, o atu nuu, o tātou ola ma soifu ai. E la nai vaenga na o mātawina, le anga o le whaalawe na mātou malanga ai. Ia, o le toi o lutai a leo si o mātou ainga i le loto i whale o si o ta māmana i on tō whawhine. Io e māli liu le to ono e au fia e molo ta mā. Ai toi a o si o na tō whine le tō tasi sa soifua mai
Ma liu neisi o mātou tina ia ilona iwa se furu ma le ono o na tausanga. Ioe. Ai, ei tūlanga o le tapena ina o na o matawina. Ai maise la mai le whatino ina o le anga nuu. Ioe. Matau lia fo el tātou porkalame o le porkalame wha le anga nuu. Ia, ia nai vaenga na o matawina na o whaasoa mua atu ai. Ioe. Ia vaenga na o matawina i le suinga ua ele na o lea o te mana tuaina ma o wha maumawina ia o porkalame wha maumau. Ua mahe au na o whaasoa ai. Ia sa whai lava la. Ai ele o salalau ia le whatinoina o ia foi suinga. A wae tasile e kalesia na ova ai mua iai. I le whatinoina e le autoutua o suinga ia. Ia na o whasoa role iai. Ma le manatu mawarunga. A tona o se tūma le anga le ale e kalesia. Ai le ai la o le ua o mautinoa nei. E le ai pe o isi a ia vaenga e suia ai le anga nu. O e kalesia. O nai ua whaalongo so o pia la foi ia le upu le whapea o whai ngā nuua i nei atunu o mātou no nofo mpapa au aripa i ore atunu o e kalesia. Atonu o le mau fo lea i New Zealand ma au se talia. Atonu o lo iai lo to tele ai le community Samoa ma whaatu wai e kalesia. Atonu langona lea o whai ngā nuu lava o e kalesia ia. E la o matawina ina ua o mautinoa. E le ai e le o se anga nuu o na ngata e le e kalesia le no tautarangia mua le te i o la uwa ai i swinga o le anga nuu. A le foi la uwa ai iai i le e kalesia le sa ngā ruru e isi o anti lea ma na ionaro. E le o le foi le i whaatinu ai le tu ai ngā nuu le. Ia ona o manino ro le ina. A le ai wa sala lau ala le alu a swinga i o le anga nuu. Io se taimi o iai la utala noa i swinga i ana o matawina. A pe o le upu ai o le ua utu o fesili pe po le aso na toe whaatino ina o le mafu anga na mawai le upu. A tonua o lo iaia nisi vaenga o le tawha Samoa ma le anga nuu o lo o mawai ina le moni o le upu lea. A o le vaenga lea o le femoria ingo whaaloronga. E le upu foi le ua masani ai tātou e le folo mole ina se whaaloalo. E le folo mole ina le whaaloalo. O te le mai loa i lo finangalo ma lau whaamatala ina o le upu lea. Ai o le tāo whainga ma le upu e tasi e whaapupu ai le nā mau o le atunu. E whaapea le tala e pi e whaaulaula. O le Samoa a umauna ai o na whai leo o le whaafitai. E le mawhai o na e tau mafa e lau lelei ma whaamariina lo ngā lala i tau mafa ma vai. Ona e tuale i lunga e aluise. E au noa ma sau whaafetai e whai. O le soifuangana na o le Samoa. A o le isi lai tūlo loto le upu lea e le fole mole ina le whaaloalo. Ioi. Aua a whaailo le fola ina o se whaaloalo. O le whaailo ina fo ila lea o le nganga whaafetai. O le ua ave iai le whaaloalo. Te lea le salalau solo o le anga nuu e whaatino i nei po le ala wale ese o le whaatinonga. Matanga ese o swinga o le whaatinonga o le anga nuu.
Ai o le mele misi ai ini. O le fola ino o whaalolonga. Le mawai le upu le ave I tau le aia la tau te fola ina ma wha ilo ina. Whaalolonga I whafo. O le tangata o lo tau whafo. E ese ale tau le ai tu tonu. O le maota po le lawa o lo whaatino ai ma whaangaio ina ai le whamoria ingo whaalolonga. Ta ula le tangata le tau le ale na o le tau whali. Ese foi le tau le o lona whaiva o whafo. Le nā e tau o le tau whafo. Ia le nā tōnu a wham, malo. Winga I le whaafetai e awala I le whaaleo o whaalolonga. Moni le tu la whale ma le tau whafo. Nā le winga o le vaenga whaamone mo le wham. Ia, o tau le lea la le nā, o le whaiva le o tau le lea. E ese le tau le lea e tau whale, ese le tau le lea e tau whafo. A oso la ia ise tu la whale lai titi, tala vou, o lona winga, o le mata pepea. Le ane mafo anga o le upu sui foina e te whaingo ina ai, le kula whale e maka pepea pea. Le anga fo o Samoa ua umana tofi. Ua mai o i o le lei mata whai o I e whai. Mata whai o I ale autautua. O le o tau le lea, e le I whaasuafa mataina, ia, o la lātou mata whai o I lea. Lātou whaiva lea e tautua ai, le pa I o le fioanga. O le wholaina o whaalolonga, e moli atu, a wao lātou tamali, a wao lātou matai. Ia, mama aifi au te tono le whale. Tau whale ma le tau whafo. Mana tua foila. E iai le whaamanu ianga o le tau le lea e tau whale, e tau whafo. O asoia, o leo toi vai e aso nei. Aisea, langa foi ua, o le mawhai ona whaatino mea ia. Sa ngata e peye, e ngata I le whaonga ina o apainu foi ia sauro sa. E ave ai e wasui ai le foi le vailolo, le niu, suinga. Ia sa mawhai ai lao na maua sina lave foi le kāpungi o le apaingu. E kau wha amakanga I foi ngale awangi impasi pe matala. E kau lave ai le tupele ta ua o le sei. Ioi. Ona po nei lai no ua whaonga I whangu champagne ma ai ngoa whangu. Ia ua misi ai loa la le se. E leo atoa la le sua. Leanga o mea o vaenga mua na o le whatamali I po le sua. O le afo I o le suinga, po le vailolo, ia ma le vala. And watu la le vailolo po le suinga. O le ielo na sei. O le tupi. Ia, le fai mai a whea me toi wha manino le mai a lona whina ngalo mua. Mana tua foi chief. I mea nei o au manga. O loo lantou whaia lea mata whai oi. O la lantou lea tū maanga. Ai le o se matai. O loo ngai loa. Mana tua e le mawhai na e tū ma fola. Pe a whai e le I te wina le maliu. E te sao whai le lei ma fola. A o le mea lea iai ua ngingi whaasapasui. Aneia. Aneia tele le whaamanatu wham, whaaftail soni mai. Pese ia o lo finangalo le o tele imanino le atua ile upu mai whaapea tau whale ma le tau whafo. Ia a le o manino le ia e moni le tūna manga. E le mawhaiona e a langa ina ma whaahilo se whaalualo. Pe a whai e le te ua le maliu. E mawhaiona whai. Ia ai awalawane I misi le upu foi le ai fola lai tutono o le whale. Awalane misi le upu le na ia ale ata ia la loia le I ale ainga sa umani. E ala le teu whaatupu mo le teu whaatamali. Ia nga iro le. E pe ia e maka
kele o fōringa o le pi tautau. Ia e stangata ua masani le I whaivaia. E mese ai le au manga. Ia o la lātou lea mata whaioi. Ia o tūlanga ia. Tūlanga nā le whailai tā ua le vaenga e peo na whamana tumai. Ia le tumai ta ia fam. Ia po tūlanga nā e peo na o ta pisa ai la I le so. A whai ala ua suia mea ia. Ua le ai se su inga. Ia po u wha solo mai lama su inga I nei aso. Ua leo to iai le saura e peo na sui mai ai I le amatanga. Ua le niu a ua apa saura. La e mawhai ona suru ai le sei. Le tupe fo I lea. Sui mai lola le apa saura. A nga I whangu waina ma whangu champagne wa I nei aso. Ia ona le se ia lo le o le sua I ona whaano longa masani. Ia ona le ai lo le o se wha lumanga a le tau fafo. Ai mana tua fo I o le tau fafo. Le wha lia le langona wha whitai o le ua whai iai le wha rolonga ma tai iai wha rolonga. E wha leo mai le tau fafo le nganga wha whitai. Ia ma ato ai la ma mawailo la ma e isi vaenga nai e le folo molo moli ina le wha alo alo. E te tau ao na matala iai a whai o whai ngā nuu I fafo mai o le atunu o e karesia. E te tau ao na matala iai le au matutua o lea o a oina tūpulanga I tū manga ia. Aua langi ngaka I kongo te whale. Ai a o whai la nisi o tūpulanga talavou. A ho oro I kai mea whaarolonga. A makalonga whainka I ngā sua. Fola loa mei fafu. Tele I whaarolonga ai Amerikani o fola se me. Ioi. A tonu o se whawhangu fo ina I a tau. Leanga o lo o se ei fo I matai whai upu o si ekalesia fo I o lo o ngā lue ai le ni vai tau. Wao ngā fo I lalo iai te tonu o le whala mlame leo se o ainga. Ele ngata ala I o whaiwa whatu la whale na mafo e o na umalang. Ai o te nofo ama tosi na ia o mea na ia o kamai note. I mea ua atoa ma me leo atoa o le whatinonga o le anganu. Le sila le vaenga ngō. O se le sona tā ua fo I anta. Ia, o le a o mafau fau pēr lam fo I la iai. Ina ia mawhai e tūpulanga tala wau o e kalesia. Ona la tō whatino le mea. Se o onga fo I pēr whai e whata ua I nisi fo I o tō tino e kalesia I le neia tunu. Ia, po Australia fo I po New Zealand. Talo sia ai le o tupu ai le mele I nei Amerika ia mātau. Le ini tau fafo. Lona winga ua folo mole a ia whaarolonga. O le pi e wha moe ina ia uma ia tūlanga uma ai whaise whaafetai te tono o le whale. Whako a wha leo ai leo le ngangane na. Ai sili ai ua matua I mamawa ma misi le isi mea tā ua lava o le whaatino ina o le anganu. O le tau fafo. O ia le na e mua I wha leo mai le nganga whaafetai e ala I le whaailoina o le tū ma le anga whaaloalo. Asiata lango sele whawatea. E te tau lama tātou foi I le niu ma le sei sa moa ai ave ese mea a papalangi langa e le wha leanga o le wha aloalo wha sa moa se I uto e whaitawina ina I o maninule. E te tau lama tātou foi I le niu tātou foi alono winga ia e te tau lama ona tātou toi foi I le niu ma le sei sa moa ai ave ese mea a papalangi leanga o le wha aloalo wha sa moa. O te pese so o atua asiata. Whaafetai le fautuanga mātango fia lau talainga I le vai malai.
o te pese so o ai tūranga ia. Tu oia pe a whai o ea lala asia ta po whea lama o le larolangi ua ese mai Samoa. Ai o te pese so o i nei lea tunu nei. O lai whatau niu i whare oloa. Niu mai lea tu Asia mana lo i South America. E marosi ala niu sau e sau mai Thailand ma Cambodia. Ia. E le a tose 5 tāla o le niu le na. Ai a fuala le tau o le whangu champagne le ua. Sui ai le niu i nei. Pai las kaunka. Na le o mai ao le niu le na. Ia. Kau whai e wha mangifi e se pau le ua mafia fia pau ia a mai le. A ve ese le pau lanu mea mata whai ua tafisi. Ia a mai ana o le vaenga pae o le pau i te tonu. Ta te pese so o ia i nei. Ia whapeka whawhia ka mai ma whawhia poko mai le alima. Leanga o le natura le nao tātou. E peye e tā ua swinga ia o mea whaingofie. Ai a whaatupela. O le ase manatu e. O le ale fuafuanga i le whaitaua whai o le tupe o le aspendai. E tau ngofie. Le ie kaunka. Io e. Ai whaftai. Ua o isi nā mea o le ua misi i swinga ia ua i whaalolonga i nei aso. Ua misi ai le sei o le sua. Io e. Ono whapea mai a Tassie Smith. Sa masani ona o wholofola ina whaalolonga e au mai mo luta mai mea le community Samoa i a mātou. Mānaia. O iai la se si tasi o e a o ina i tūlanga ma whaiwai pe ona e masani ai te mea umawai. Mānaia pe a whaasoa le sila fia le nā tasi. Ai a whai olo o muta i ante oi. Ia, o le whautuanga le nā le tātou porkalame. A velu sao le nā i tō pulanga whai ia e olo e kalesia. E te awa o ina i lātou. Ma e whaapupula ina fo i ai tasi o tele awa ia oi. O le whautuanga. Ina ia awane i ngata i nei le tātou talanoa. A ia whaise ai. Whaise au ngā o le tātou talanoa. E whaapupula atu tū maanga le tātou atunu. Na tāanga nu. Ina ia awane i mate atu. Pa malu lama le anga nu Samoa o le niu. Ta i ai se sua tele. Fo i niu mai le isi atunu i nei Australia. Ia, malo whaftai. Paula Smith. Ia, o lo feilo i mai. Malo so i fua manuia. Ma vaenga. Hunter Ahim. Ai mana ia fo i ona ave ese le tele o le. Ai mana ia fo i ona onga ai ave ese le tele o la tātou anga nu. Ai fia i lava le matai whaapolonga a inga. Ia, whaaftai ma vaenga le ngata o le whaatasi mai a lofi a whenangala pe on whaalia. Kinti ti, pe le ai a se o le sua. A o le mtawha ioile na a le o lo tai ai le sua. A vese se furu, ta la pe lua se furu, pe fia lava mō le tau whafo. Ia. Malo, whaaftai, matango fia fo le whasoa. Tai fofo, Alessana, whaaftai le whaatasi mai. Whaam semi, sai ai le whaaro lawe na o iai. Uma e le ai ma seisi ngā kauwhafo. E fola le whaaloalo. A o le mea maali e, na iai le toi ina na wala au. Na wala au le ano o taule le ana iai. A ua le ai seisi e tau whafo. Iau mai iai e whenga ngui. Mai pe a kou le loa wha Samoa. Shame. Ia, talo whai. A whapea
o se ekalesia I nama sa tupo fa la mesa ye sa e a wifam tātou te le tua ia tō pulanga na soifua I fafo a whaila o se tūlanga whapena a ua sa ia I le toi ina ia a whaia la o nai tau le o le ekalesia na whana nau umai au se tālia po whelapa o ila la toi sa ia le toi ina o le matawhai oi le nā le au mātutua I te tonu e kalesia o lea ua avea nei mawhai ngā nu. O lea o tū maanga lea ngā nu. Ina I tū pulanga whau. O le fia ia ngai ko pulanga kusa po whanga ngau I whawhau nei. A o le fia ia lātou I loa ina. Ni nai vāenga o la lātou. O le tū maanga o la lātou tunu. Io e. Ia le nā tonu a whai. Me pia o nau whaamamawhaina I le telo o porkalame nei. Tele niu o lo mau I whale o loa. A whakuskusa lai kau o ngiu I whale o loa I nā ma I nei fo. E kau ngō fie ma mau I whangu champagne ma whangu wainga ia wa ave I whaarolonga. A ole me sili lao na matangai le tātou wa ai wham ma pa ia o nea tunu o mawhta mai. Se ka ke ofo I lo kako a kongu. E lau I le ngiu, a se whaauta ye. A tātou wa ai atu I whaalolonga la o whai Samoa. O lea, o le whangu champagne. Io e. Te le suinga. Le to iei ni ta pai, le to iei ni ta isi. Sala sui mai I kako I ngei. Ua whaalua, whaakolu, whaafāpa, ua owa atu na o tau talangia le mele nei. Ai o te le mapu ai ma o malolo ai. O te tui pea, e kui pea le ua unanga si ufonga le tai fau. E na ia I longa o na mamnino la mātou tau alanga atu. Tu ai a New Zealand, Australia, ma Amerika. Ai ni swinga, sala ina fai swinga. E ui na ole iei niu, e ui na ole iei kalo e whakawai, e ui na ole iei moa, e whaingo fio na toi apa iei tūranga ia. Mau ai leo mea masani ai. A whaifo o whangu champagne. Ia se vange singa kama I tape foi le, e kaua inga whai ele sei leanga, o le isi lea tū, o le isi lea maenga o whaaloa longa lea tunu, o le sei, o le whatamari. Ioi. Sa le aini tupe na whai ai, a o sei sa maa sani ai whaaloa longa lea tunu, o le whungara au. A makulo lea, o aso ana mua, e whaapea e tofo le niu e le tula whale a le li taua, a le li ua ave e le sua. Ioi. Se I le tula whale le la tofo le niu, sili longkaringa. Muli ane. O whaangare tupe ina umou tupe. Ona toi li liu lo lea. E le ai o le mea lofa ngar ka mani I lana tau lea o le a fola ina lana sua I fafo. E maka ngā keles ka mani ai o mga fola tanga sua ai ue ave le lafo le au manga. Ioi. Tūlanga ia. Oisi vaenga no mātau ina, pea no whaari mua atu. Sa whaila vāu o se tūma se anga nua le kalesia le no utau tala mua I taimo mawai. Ale ua koe whaai I o le taime momori I le sua tal sua. Taime momori I le sua tal sua. Tā momo e atu ai ngai tau le lea. E laka kulo I luma. Pe ua whaapau. Pe e tui I lalo le pito le pusa pisupo. I lo ua langona vai na o au. Kalo whae ngai komiki. E le ilanga e le o se mea na sui e tamaiti po au manga. O la tu whatinoina le vaenga. O le mea na o ina I le au mātutua I te tono o le whaia upo e kare sia. O la ufa utuanga ia te utau ia e o ina le anga nuu I tupulanga tala vau I nei. Wha mole. O le upu moni lama e le se upu tala pelo le upu le nei.
I le whapena ma se tū ma se anga Samoa. Ua li liu nei le whaatino ina o le suata di sua i pusa pisupo ia. A wā vaenga sa masani o na whaatino ai le suata di sua le atunu. Wā vaenga sa masani o na e mawhai o na fisoasoane mai se isi o le tato o mafuta. Wā vaenga sa masani o na tai ai suata di sua e ese mai le pusa pisupo le ua tele ina whai nei aso. Whawhiloa e atu i le whatasin mai a televise ma tā wao le mawha le aitu. Ia whapefo i Manoli Asol. O lo whape ama. E ala o na tinga ina tangata e no foi whafo. O le apa fo i tū maanga Samoa e ngata i Samoa. E matangofie i Samoa whaarolonga. Ona e tele lau whanua e tau wheturi ai. Te tonu ma whafo whale. Ia. Mana ia fo i lo whina ngalo Manoli. Ai awha apea o lea e tau ape ale upu fo i lea o paia o Samoa mo na paia e paia tau ape. E maota tau ape. O lea la so whina ngalo i ai Manoli e whawhela o na whaatino le tau ape abenga mai ngau paia mai lo tātou tunu. I ia tunu ua no no foi. Po lo whina ngalo awala wangi koe whaakingoa se anga nu wha Samoa i mea o no foi. Ai whaftai le so ni mai le tātou purkalame. O televise malona whina ngalo whai mai upa Samoa e pala mea li i ata maa li i tūla whale. Lona winga e ai umai le tūla whale mea le lei umalama e maua mai ele li. I ni sao wha inga Samoa. Maneia e moni le lei le vaenga. O le fisosa ni mai a Annie Heather Taito, manufata. Whai mai televise, la wia. Asiata, ta isi. Ka isi whai mai, o le fesili. O a mea sa whaatino ai le sua tali sua i ona pō, ma vai. Ese mai le pusa pisupo lea, ua tele na alu ai, o lau sua karsua, o le pusa pisupo. O a mea sa whaonga ina, e whaatino ai, le sua tali sua. Whamalulua tu whai pēr whai ua sasi mai lau tali o na le o lau whamana mana mai na o le fasili. Manoli e pa ia lava o pa ia i Samoa. E sui whainga ai tu mau whamai. Ia. E leila e tātou te mau e se ai Manoli. So se mea lama whia whioa i aia, ma whetalo loa i ai le pa ia. E le nao Samoa fo. E pa ia, e se fo ia nganu uma lātou, fo ia nganu, atu nu uma lātou nganu. A whaatino fo ia lātou atu nu nganu, i atu nu i whafolo no foi. E pa ia fo i la lātou a mātau. Tātou te o foi, fo i bea tātou tilo. I le whamana tu ino tū mā nganu ua nisi fo i atu nu. I atu nu o no foi. Ai awa pēla o la manatu whaapitoa e mamalua a tātou a nganu i Samoa. Lei a whai o lo pa ia mamau te tau ape. Lei e mamalu fo iso se mea lawa na whai e lea tua. Ina ia mamalu ai ana nganu una tofi i lea tunu ma lea tunu. E au fi ai ma Samoa. Ai whaftai mātango fia le whasoa. O kinchi a ti o lo whape mai ore i konga. Moana mātau tia apa eleni, pusa eleni. Ia. O le sua tari sua sa masani e ilo tātou tunu i ana pō mawhai. O le mea tua alo. E mea tua o rola pe a whai o lai ola. Ai manu fata pe a whai ua ngase, ua mate, ai whatino ai le whalolape. E le whataina la pe a whai o whaalolonga i e whai tonu. E le whataina la i se whata. A wa ia au pola ua fili.
e momoli ai mei te tono o mauta malawa pe a whaatino te tono o whale. Aioi. Ai lene ti mai e lene matua i manu foi ni pua te teli. E ia, e leo se sai stu foi. E ia le levo le male la po o le pua au whaati tau. Mo me e tono mauta malawa. E le mawhai la o kako aia kau le anga whaakingo ingan me. Ia whai o malai le whata atua le manu whata. E whaatino le so tal sua. E le mawhai kako wai ua ako aka mai ko whaman. Kau mawhai e kukui lalo ia. Ia le whata le. E le. Whako ave ese a mau nantu tau. Au mau nantu ua ia e amoai. Ina o to ai tau nuu i se me tua. O le whainga le wa o i le au maa kukua. Nai tu puranga tala vau. So i fua maona i nei a fo e tau tua ma au na i tūranga. E fau le wa ai. O le kai mo e aka ko i laro ia. E kore mangu ma piko pusa pisupo. Na o fia tau tala i e laso le nā. A lo wava ma lo u faa lo alo. Ina nei wha pēr mai fo ina i kare sia ia no wanga i ei. Ai se alava la le menga e le whai mai. Le ilanga e le se vaenga o le whanau na vele no wano e whai. Au e ilo manatu. O lo ia ia le malai mo moli ai upo ia. Pe a whai o whaafafonga mai, ia na ia li i fo i ma ta mali i ma whai laungo si e kalisia lena. Ia te nane fo o le au mātutua o lo iei. O le talo sanga, ma le nganga whaalo alo. Au le awa o sei na tupulanga. Ini anga nuu e leni anga nuu sa moa. Le anga iei le si upo e whai le mo le mea kanga kai pa o mo le whaingo anga ngā ruenga. E pa o lo se mea, e ai uu. O tau masani le tūlanga le nā. Se mafofo wane la iai. Ka mo e ar ka mai kiki mo le pusa pisu po le mo e ai wha pa o. Tu sa pena na wha pa i lalo au o mare nganga le nā ina ia. O kele mana mana makele po le wha winga ina o le anga nu. Ai a pa o lora. Ia o le nā. E pia a veo se winga wha tau sua fo i le ai u. Le ngai matanga se mea ai pa o. Ai mai se lamala ni taime lo te ai tau mawha le atunu. Ai o le ale whaawinga ina ma le whaingoa ina o le tangata tautua le anga. Tautua pa o. Ina ne e kake musu fo e so na lafo ni upu. Ai o le tau wha manino ma tau wha populatu. Winga le anga o le upu le o le pa o. Ma le whaatino ina o se mea ai pa o. I taimi tā ua whapea. Tautua pa o. Ai pa o fo se mea. Ia wailo umai ka pia ai u ele e ka le sia le. Pia ai u ele a inga le. Ruta se wa muli o le tai isi ma le tai le pai pai po le moa o le sua tal sua o le puaa ia si so ale upulea o le puaa ia si so ma ai ma pusa apa te tele tai fase fulu valu apa ia le pusa a o aso nei wana o le tai valu e apa i tonu o le suatai, o le tā isi, ma le tā le pai pai, po le moa, o le sua tal sua, o le pua. Ia, ioi, whaftai ruta, o le nā tonua a. Sua tal sua ia o mea ato tua whapena. O Coldberg malona finangalo mana ia le whasoa, le whatonu. Ia so umai whasoa mai le misia ia au ia so uma ona o le sa o le lei o winga a le HRPP. Ia le ua o le HRPP. Ka lo fai. Ioi.
Malesi vaenga Kohlberg ia o le sunga ia tuila epa o le whaatonu. O hau i o so i fuaina ia ua nao se announcer. Whaafitai. Le whinangalo le uso ia kinti po whea lama o le lalangi ngei e ke au mauai. A o oi o le Samoa e le mawhai o na avesea lau tū ma lau anu o le wha Samoa o oi o le Samoa. Malu i whale, malu fo i whafo tā ua i o le vaenga lea. Whaafitai. Whaafitai tele lava i le langolang mai ma le fisosoni mai. O Pula Smith malona whinangalo. O si o tamai manatu si o ia le whaia lea o pula tamai manatu. Tasi ai fo i saunanga e te o te whatua. O le whatino ina o reanga nuu i le ta ina o sua i aso nei. Ua vāpi api le whafoina o le whainga o le ta ina o le sua. Ua mātele le whainga o le anga nuu Samoa i le tautala. Ai ua le lava le whatino ina. Whaangai o inga ma loo whaalo alo lava. Io e o le sile vaenga tā ua. E pei ua maafi opo tula whale. Io e. O le ngia e ka iaku mea ana e alua ia. O na pei le ua lafo umale attention na kangaka i upu. Ai le matau le lei mea e watu. Po le ase se tala e te tau eo na ave se fisosoani. O le sile na vaenga. Ao tātou wa aia se me le o whetau i malo tātou i loa. Aua tātou te vea voi le whape. O le se i o le anga ngula le whai o i la ua whautuanga. Le anga tātou te whiu e su ele me o le sao. Io e. Tātou te whiu e sa ili le me o le sao. Ai te tau na ave sa tātou fisosoani. Pa wala le vaenga, tātou te mawhauwhaui. O le mea nā oa uina i tātou. E o tātou tua o tātou matai, o te tonu a whio angana o tātou tau tua ai. A le tonu ma le whatinonga mausali ua whapeane la tātou anganu. O le mea le te tau na muni tai uma ia. A iela se wha le tonu o le tātou wa ai le whatinonga o le anganu i whafo mai. Wana tātou te sai tātou te whaitio. Ai amesa tātou fiso soani. Pe foi la ona o tau tarangia ele ni afiafi. Si tau tua nā mai i la tau o ina ma wha tonu ina le anga nuu i to tonu o whainga nuu wha e kalesia i whafo nei. Si tau ma whai toi mawhau tāsia le mea na e o ina ai lau tau tua i lo tātou tunu. Le anga e iei a vaenga e te tau e suinga. E iei foi vaenga. E le fe tau iai. Pe ila le mo e akor kau le a vako le sua karsua e pi e fa pa o fo na le la fa feto ai le pusa pi supo ma folo le fa le mo e. O te le mana malama i le winga o le anganu. A le ua ta ua vaenga na e pi e longo le anga ai ma le longo mali e mo le meo le pa o. Mo ia i kongo se aingo la e whatartara noa. Ai ki ia ua sasi le limo o si tamai ta ilai whala ia pani keke pa ulanga kui o lo kui mai le pani keke ua vela. I te tono o le sink, ia makauri e pa ofo. Ia ka whaalongo a kui, ai Io o le upu nai ta uanu e whaingoa i tangata o ngā sese mai tua o le umukuka e pa o. Pe ua ai O le taunga fo le nā o le isi tua ai ngā tautua pa o. O lona winga. E whai mea whawhetau I fo le nā le I loa mai o ki ngā inga. Whaatalofa ma whawheloa ia tu ia lui kuna iou. Kuna iou. Malo, whawhetai. Ma vaenga hunt. Uma upu. Ia whawhetai.
Piolane, po Piolaine, talofa lava, e tāua le upo le tusi atun mafono a pelu o ia vau. Mimiti pou o le fale Samoa, a o iai lona whaasino manga manuia le porkalame, malo whaafitai. Ia, malo whaafitai le. O vaenga na, o le isi vaenga na o mātau ina. O le tai ina o whaalolonga na i teine talavou. So le waawelunga. Ia, e peia o lau whaatino ina, o lau whaatusa ina o le tainga o le tautua. Ngai ka meki fo i ngei, na i talavou o lo. Wa ova mare mwau. O ngā popula mai leila. E lau a teu te unga pe a whai wa ini suinga. E le a whai e ala na tu mau lunga tele o na ua umi i lunga ia tino o whangu ia wa. E tam whai whapa ute i sia nei lalo lima. Ma tau tutu ua nei au tawhai na ia ki lia le leile wa ai al tamaitai o loo. Ao le averenge i lunga. Ia, o le whautuanga mo i lātou o loo. Pa ia maenga ia maa o ina nei talavou. Se i fesosoani. O loo fia maua telefo e nei talavou. O le lei o ngā ioia nei tamaiti ma nei te initi. I le whaatino ina o whi au Samoa. Pau are tūlanga e te tau na ave iai. O le whaamala ma lama i ia wingo mea te tasi. O le isi atu ma le isi anga nuu lea o le mai loa po le ale sao. E le amata whaalolonga e taisua. Ai kosoange le whala o le kenge i luma mai. E matauria fo le sa whainga, alau whainga luenga le atua. E se ei mea la atou i le la atou talana atoa ua fuafua ina e ainga. O lalo mai la o se tanga mālua le al pa i o lau whainga luenga le atua. Ua sa o whaia i rorka mai ka eko kasi. Ma lona whala vai lona whala e. Ia, e tasi ala le whaawinga ina e swinga ina i aso. O le kamai ka i leo le a tai uma i whaalolonga. O le asau whina ngalo Samoa. E sao le swinga. Ia te au la i o te le lango ina. O te le whaapea atu e se po le alama. Ai te au se toi liu ale tō wha. O te whaai te fo i e so ona la lafo ni upu e tau le au ngā ina ai swinga ia. A o lau whautuanga mo e ka le sia ia e whapea. Se toi liu ale tō wha. Le anga o whaalo longa ainga. Mo le au whainga ruenga le atua. Pe mo le au waa mo le no fuanga fo i o tamali i ma tapa au ma ainga. E to sala pe ia tau ia. Pe se ei mai lunga o lau i nei ona po. Ma mori sao pe i ona loma. A ora ngā luenga nā le au tautua i te tonu o le mauta. O le oi ave ese mai. A wane i umi ona ta atitia i luma o se toia ina po o se whaifi au. Pa i o lau whainga ruenga. Le sea, po le epikopo, ia, po le alava ia. Tausi mata ngā ruenga, apostolo. Nā e kakaua ngo mea ngā lu sao ar whaarolonga i le ua ta ua e ave i le whaarolonga. A ore se ei la ore tamaitai i e tai e whaarolonga. O ngā off-site lo le mawhawhausa fwina mena. Le anga e pise i la a whaingoa i la u whaawinga ina. O le ua kai le whaarolonga. E nana tau fuala o le suafa o le toia ina, po le sea, le tausi makanga ruenga, po le pikopo, po le alava tangata o le whainga ruenga le tua. Ua ngā i e le whaarolonga. Na o le whaao no mea la o le suafa le tau. A le la esel kanka le whaakingo i e ka inga.
ta inga o le whaalolonga. I loo la ngona whaatau waa. Pe a whai ai whaau sia e lau tau whaafonga mai. Pe se e i rungo lau pa i o lau whainga ruenga le tua e tei nane foi o le a whiwhio e o te pa au maainga. Ta i pe i o la tau ruma. I o e ta i pe i o la tau ruma. Ona whetau i tonu le o le whaapea atu o le tula whale o le atu i le to o le ainga. Alo mai lau sunga le sea. O le atau mawhai atu pai ma la whai ma le ainga nei. I se whaaloa longa a walo su mai. O lau whata mali i le nei. Ia. Ma mori le sua. Ai le o le kaua ko le sea. Ai kai le sua i le kengele. Ona whaapea le winga i lau wha winga ina. Ona e whai ngō fia i. Ngā re ka mo e mai isi kenge. Lau wak. Whaanga. Nei lau wha winga ina. O le tonu ai la le nā. Ma le winga tonu. Ma le manu lau tio wha alo longa le nganu. Ale atunu. I lo wala ngona wha ale atoa. Kai pe ilu mo le. O le pekopo. Kai pe ilu mo le sea. Tai pe ilu mo le toi ina wha tonu. Le whaife au. Le tausi matanga aduenga. Le apo se tonu. Oi lava. Ia ngā kulolo kenye lau mainga. Ia, i se senga. A whape ave ilungo le lau a wha ngai ni ona po. Ona ua. E tu sa peta la vau le whaife au. Wa wha le kongu fo i ona au. Wa le mawhai ona whatai. E se senga o le suape a ka ilungo se lau. O le anganga pito silo na tā ua ele manatu. O le o onga o tū maanga o le anganu. Ai le ngatele. I tawa ona o tātou ai wha apito fo i ni winga wha amta upu se sili o tū maanga i ala tunu. Manoli as hol eleni tū na mase anganu o wha mai o anganu Samoa. Wha aftai. Ono o lango ina fo e Paula Smith ia se tā ofi ma se vai ngā o tātou porkalame. E se i singi whea, le nā whainga. Ona e le o lea le tū a whai, ai sa whai se tamaitai e tali ina sua, o lona winga, ua alu le whaarorongai, ai le o, ia nā tōnua. E tu sa la pe whapea o se ku o se tu e whaingo fiai, wa laole a vakuloa a verka a vale a rwhaifi auma. Ai o winga moni na whai na wha vai e leanga nu o Samoa. Ono whapea mai Paulo Whananiko, so e whoina o le tamai tai lea o lo aim i le momono o le niu. E matua hoi Paulo e leo se tawile nā o na ngā luenga a tamai tai o le maota. O le lafo le nā o le aumanga. E whaia le tiute le o le taufafo. Ia. O alawa ni mata upolo o tātou whale ina inei. O le anganga maua lunga o le si ufonga o le tae fau malana au aunanga. Wha mole le pa i o le atunu o lo o fe mōri ia i mai uto manatu matu fo i sau wha soa. Aua ne i ngata ia i tātou i nei. A whai o whea lamba le kale sia o lo e whai nuu ai pe a whai o lo e a whio ma e papa au i Australia po New Zealand. O sa a whinga, wa o le isile nā i winga o le tātou porkalame o le sa awhia le whai oa. O oa wha le mawhauwhau ia o tau wha soa mai ma o tau lango ina ai se wha soa wha le a u wha le a toa ana tātou porkalame. O oa nā o le mawhauwhau na tui nā tu e ala le musumsunga le ngangpa i o le atua. Tau te toi te pai ma ta ngai ai
i le moni ma le tāua o le whaatinoa sao o a tātou mā tānganu. Ona iai leo ne manatu, e le atoa matangi i liwa waa o na tātou whōlaunga whaasa afi o mā whaunga e mawai oa e toi tū leia i runga le tānganu pe a whai a ngata i nei lo tātou pumo mo o nei. A le langona whaangai e tia o le tātou porkalame pe a whai ai whaanau tele atu le tātou whaasoa i lau whai ngā nuolo e ngā lue ai te tono le Ekalesia po Australia, po New Zealand, po o nei whai atu no Amerika. Aioi. O nei loa lea, ua tino mai, o tātou whaau ngā ina te tau la tātou teimi lea tātou te mafutai. Ia, a wasea ngā iluma o le tāanga nuu mana tā whasamoa. Ina ia, o mai le teimi e wala au ai lea tua ilo soifua ma lo nei ola. Tātou o ese atu ma le neila lo langi le tu mau. A o iai sa tātou woso tāua, e tuu ina e tātou whanau. O lo te tupua e. Ioe. Le manatu o le tamaita ia losa, o i lātou na whaatino le anganu. O alo ma whanau. Na whananau i nei atunu. Ewi lava foi o mātua o Samoa. Ai leo ato o tōrenga ngana ma le tūwha Samoa e whaatino ai. Aftai foi le lātou tau mawhai. Manuia le au nanga ma le nganu. Tā lofa tupau, ma lo le soifua manuia. O lo whata lofa mai tupau ma le fesili, wha mone mole. O le ale sa onga o sua e tai i se isi o tai i ai le wha alo. Ele i uma atu mea uma o le sua a o la ualu ane se ta mai tai ave ese mai le a painu ma le tai ngā ie la ele avatuina le laurau. O le ale sa onga. A tātou mawhauwhau i le tūlanga tōnua sa whaatino ai le vaenga o le anga nuu tupou. E le ie sa ausi le ia le mori ino le whaalo alo. Tu ua se ia mae a le ona mautu uma whaalo longa le ainga i luma o le ua tai e le sua. Ia ona ane lo le o le autautua e lau i tua. Awane i umi o ta tia le whaalo longa i luma o le na tai e le whaalo longa. Ai a whaila o le nasa e moni mawina ni tūlanga whapena ele i mai ale le ia tu uma ia mea tasi o le sua a ua a makao ngā lau i kua. Ia whawhetai tupo mo he ofo ele whamanatu mai o le vaenga. Le sila le vaenga tā ua. Ia te utou o ta pena ina le anga nui te tonu o Ekalesia. Whamore mole. Whaatonu le lei lātou. A mesa le tupao teine talavou o le au talavou. Ma le Ekalesia. Se isa ausi le lei o lo na winga o le upu sa ausi. Se ia mautu le lei mai atu ia tūlanga uma o whaalolonga. Ia ona ta ata pena rore i tua. O vaenga tā ua la e o i luma o le o lo ave i whaalolonga. O mea o le sua. O le sua kai. Ma le sua tal sua. Ia, o tonga la tau ia. Ia wai e ale na ana fua tua, ngau i e teine, ngau, ave i tua. A mea umai e luma o le ua ave i e le whaalolonga. Awale nati fo ile. Awale vave. Le anga e le matango fie i le vainga. Ai whawhitai tele tupo ua e whamanatu mai le vainga. O risi le vainga tā ua. Se ia i lunga le ona mautu atu vainga umba. O kou whaafafonga mai wa ngai le kula wharewhai upo le ainga. Ia i le isi kangaka. Ia ona whato atapena atu lo leo. Tā ua foi le vainga le whamanatu mai rosa. O nai mātua o lewa na o ese mai male atu no.
e whaale o ato toa fo I lātou I tūlanga uma o le soifua tautua. Ia, ai e moni lei, e le wha tauanga vale fo I se isi lo lātou tau mawhai, ina ia a o ina ia tū maanga e le ngata o le ngangana, a o le whaatinonga o le soifua tautua I tūpulanga lalo vawa o le atunu o soifua maola nei, ia ale winga leo le tātou porkalame. E whauwhautua, ti mai, ia mamamori le tārusanga, si tautua nā. Maenga I ore anga nuu, ina ia, awane I ini suinga whaale manuia te le le ai. Ai le titi le nganga whaafitai I lautou ngā ruenga. O le tau mawhai e sustain le tātou anga nuu. I le awa au hina pia, I alo mawhanau o le tātou atunu soifua I nei. Ia le vaenga la lea. Tā ua tele fo I le mo le meo le sosue. Whaini research. Po ngā whea na I le swinga lea. O le maua le tātou porkalame. O le mamalu ia le whatinonga o le ta inga moni o whaarolonga ma ta inga sua le tunu. Pe a whai e taurangi le suafa o le a ave I le whaarolo. Ai ese le tangata e tai I le whaarolo. Ia ono leo no mea lodea. O le no fuanga o le tamai tai le. Sa si le pe ngā rui e whaisanga whiau. Ioi. Ai o le ua to e luas fulmarifitu minute tale balu. Ia. Atu wes tato pese le to vai foi o nei taimi le tato whilo inga mal tanuanga. Ia on tato liu foi le inisia tato porkala me pe on fofoina. Sa uno fo fatali male ono sai o mao ele umalo saluai ilo fia falo sa kupumai ya wehani ba imam ba futana ba fana e analea ile fili ole ne yoranga o langona wa mawaluma ia sunga ufa walunga o ema I asoma o statu uatae wa vai Lefia vai, lefia baya tu ia ohani. Se upu malu, he faile amao usulu. Ni moa molulu, liu pulu, weta musu. Se masalo, wa emusu, yata ita. Wata umu Fabe sitting you still lie. Tell them lo ufatu ia ufaina. So for ya malolo lo aina. Otefia kaya tumasongi. Yo fofola Tinga ona leta uetu Maupele lofa Aoe Uasui ilamba ai Sina upu setasi ote fiai Always crying time again You're gonna leave me I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling.
le rayo sina Bele e hapule oe ilau filinga Atau ina ia manuia lau tau mafainga Aile mafaina alo atunai o folinga Te masalo wa emusu yata ita Wataumu o upu fapesi Tinu sila Taulemu lo ufatu ia ufainga Surfo ya ue maloloi lo ainga Surfo ya ue maloloi lo ainga Pea walau fita whaafonga sa moa ia whaafifianga a whepesu filoi. Te manatua wa ia e whewhe foi e whaupula le langona whapea ua lava matutoi. Ia mata upu foi ua tātou talnoina mo le tātou toi tanga i swinga ua iela tanga nuu inei ona pou. Yang pi ua usese umanatu sayai mua sa faila vau o le tele o swinga ia wa yai e na o atu nuu ai fafo ese mai o lo tatu o tunu a le ua matawina ile nei mai tau ele ai ele na o tatu ia i fafo mai o Samoa o ye swinga ia e fa pena fo ile atu nuu i Samoa o se me fa no ai a o lisi vaenga fia tau walunga ai se soani i swinga o le anga nuu na o mantawina i le whana velame o se o ainga le no waluai. O le upu wha Samoa e masani ai nisi a fioanga. O le mea lava e a ngai ailo na matai, le matai, e ta tau lava o na iai malana tau le lea. O ngā whia lava fōi o le atu Samoa e malanga iai le fioanga. O le ala amasi i le pule mamalua li mwhai pule i le pa ia ma le māwalunga i o te pa au ma aingo le fioanga e te nane fōi o tūla toa. E te tau ao na muli e ma le au manga. Aioe. E ilano manatu. E whapena fōi la i whaiwa o le tala le lei. O ngā whea lava se whaalave panu umai. Ia matauria fōi ia whafo mai o le tātou tunu. Ua le pei o tū maanga sa masane ele ka le sia i ona pō mawai. Ai mai se lava i mea o mariu. O maliu i aso mawai oi. I le whenga iei maranga ruenga. E le tutua le toe ina tulou are pa i o le kalisia. Aleanga o leo te moni maua tua uia i mea na o ai o tu tupu i tu tono le loto i whalo le kalisia. A tupu se maliu i la fioanga. E le o ma i le purenga. E wha moe le mele na i le mana o le ainga. O na longo leo le whaife au. Lau sunga le whaife au. Ma tau te mana na o e mala au le toea ina. Ma le whailau tusi. Ngaka i ngāre wala au. O te le iwa ai au i se maliu i ona pō mawai. I le mena ngā lurua ina i o mātua. O lunga i o male pūrenga i. Pawana. Matai tamali i longo na fioanga e tu ua le malo. Pawale ana toi ina lava male whailau tusi o pūrenga. Se vanga nā lare mana o le aingai. Lau sunga le whaifi au. Longo le whailau kusi o kako pūrenga ma kuke manga o le pūrenga. I ona whapinale ona whai.
A whai o ni suinga ia ua iei o na pōnei. Le a whaina. Pe a whai o ni suinga ia. Ua i o ina mai el fontele i marua. A mea la o kou iei Amerika. A kupusi wha lawe. Vai lau sunga le whai lau tusi e. Longol to ina male. Pe a whai o ngi me whapenga. O ke le maramarama e ia uia. Ai o le winga o le mata upu. O lo tau. A watu e sef sosoni. E iai vaenga ma tūlanga tofi o le vasenga o te akono. Awa o te akono o le saufa inga te akono i tono le kalesia. O la lantu whaalaninga o poutu toa o le ngā ruenga. Whai mai le isi whaaleo ina ma le isi manatu ua ave iai. O matai ai o le kalesia ma le whai ngā nu. O lona winga lai lo manatu. O ngā whea lava, po rea lava le tūlanga e masii i ai i le au whainga ruenga le tua. Whaapūrenga. E te taua o na tūla e le ti a kono tai o le pūrenga. E whai ma fufonga o le pa i o le au whainga ruenga. Pe a whai o se tūlanga o se maliu, o se tamā matua, o se tina matua, o even te a kono fai o le ai a ngā i ai le pūrenga. I lo ulana ngona. E le tau afu le tō whā ar pa i arau whainga luenga, po le whailau tusi fai ar pūrenga. E tau mōli so lantu a nganga whawhitai. I lo ulana ngona e nawa. A whai o matai o ngā luenga. Le au whainga luenga pa i a le tua. O lantu tau le lea. O ki a kongo. Po o matai foi e momoria le tō whā whaamari e ina le pa i o rau whaingaru. O lona wingala, e ki tau i te a kono tai o le matanga a le pūrenga. O na tū e momori le tō whā whaafetai le pa i o rau whaingaru. Le sunga le tō ina, whailau tōsi, ia, ma le au waa o le au whaingaru pa i a le atua. I tō tono le pūrenga. Ai a whailoa la o se whaarawe lawe ua patino ua masii uma iai le matanga ruenga. O loo la ta awhi ma loo manatu i ala o le ngā ruenga. O le ti a kono toia ina e whai ma whafonga tau momori. E mori ina. Le tō whā ma le moe le pa i o lau whainga ruenga. E awe ilu la tō nganga ua whaamari ina. Ioi. E le to e tau whai se whetu na inga i lunga lau whainga runga. Ia kula ia o e senga lau sunga. Whai se tātou tala i o. Alai no nofo ia. Ia poutu toa ia wa whaaleo o matai ia o le. O e kale sia ini. Lo ulala ngona. A whapea e whaapurenga. Te a konta i tae mamoria le tō whā. Pa ia lau whainga runga. Sunga le tō ina ma. Le whai lau tusi. Ia tēnā ne whai lau whainga runga le mtanga alpura. Ai a wha makanga runga. O whai vai o te akono to ina. Ioi. Ia. E momori whai are whaafetai. Pa i o rau whainga runga. E mese sunga le whaafea ngainga. Le sunga ia Iakopo Iese. Ia. Ma le au vao le tala le leisa. Mafutaina. Toe sa au ninga o sea mātutina. Pa ia lau toi ina sa iai le sunga ia te lea. Ia ma nisi foi o toi ina o le manatua o la tu suafa. Mo le atu le nganga whaafti tele o no lau tau whaiva whaasare vi i le wha mawhana whananga foi ma le whitai tunga i toi sa uninga o sea mātou tina o mātou tau mawaine iai. Ai ua momo moano u loto i lo ua lofa. E ua toi wha ele au to e moni a le momoringa o le nganga whaaftai ona ua tutumu o tau le loto marie. E ui aina le a wa u fo isa mātou tali atu le pa ia o ngā ruenga whita sa iai. Ia ai lo ua manatu. Ia talo whai. Ua le aia
se tau te tapa ia e whai mou tau whawhonga e momori, le nganga lea. O le whautuanga la i le wasenga o te akono. Po o ai lava le te akono tai sa te tauna, ia po le te akono to ina fo. Ia o le wha manatu, o tau whai vaia. A whai tau te talitonu wina le upule o le mea e anga i e matai o le atunu, e te tauna muri e mare au manga. Ia ele to e tau au manga ina o tau. O tau mātutua i la ale soifua. E te nane foi e ena manatu o whaasua whaina o tau. E apango o mai rola i le vai o le tana le lei. Ia, o tau tofi lava i le kalesia, o tau o te akona o le kalesia. O tau pa ia whaare i kalesia lava na. O ta uai o tau o matai o le kalesia. Ia. E pei o si vaenga le nā o manatu e tau walunga atua i se fisosoani. Ina i suinga o le anga nuu no tilo ia i o whea ngai se o mātu a inga ma teimi tau mā vai ma se o mātu tina matua. Ia ua tu uare māwhitanga i lalulangi nei. Talo si eia ia au ngā se tu ua lalo atu. Ia wha malulu atu fo. Ele i se manatu o te sau i nei i rau o hunanga le siu whonga le tai o fau. Ia e wha māsiasi atu ai a lotou ngā patia. Ele ai. Le anga sa ula ngona lava le fia fai o se tala i lea taimi. Ia ai o te alofa i nei ali i mana i ta mai tai tala bau. Le anga e ui lava fo i na le leila la tu tau tala fa sambua. A le me moni ala e mala mai ai. Ina ne avea ma me manunu ai ma whanua noa ai o la tu loto. A lai fia e fai fia au. Ia ona o manatu ane lea. Ina nei ma mafa se tala ma alu fuare tala mo i lātou. Ai mea ne le o lātou e ona le tūranga lea. Ai o le whautuanga le wo o mai i nei. Mori atu e le ngata o i lātou na tapena ina le loto i whale le i. Ia ai masano fo o se au ngā lea mo i tātou o lo i whawhonei. Whai a tātou whai ngā nu. Ia si tau tua nāla tā ngā nu. I le mo e asa kaude le ai momori se pusa pisu poko i la lor pusa e le e winga me na le va ai le Samoa po le lava le manatu na fai ai. That's not a Samoan way of if a tino ila nanganu le anga awane ngalo le pun e le amo se mangu faka ka ise se suaka ko va ai ko kaude le alanka mo e mo faka pe kau ku i fo ngade da se pikor ne ele se tu ma se anga fa sa mo fa pena o le taina fo yo sua tamai tai ele malele i lunga le moauru po lunga ko le tu le ia i luma a fai wala la ese ale fangu champi ia ke ara ko nga inga fo le kango o le pikor fangu pi fa ka fa mai fa pe ia ma uai ya le fa sino la io nai tamai tai light ele o mana mai la tau. Ai mo i tātou mātutua ia a vea ia le whātai inga i nei alo ma whānau. I te tau ao na o tātou pasi mea e māsani ai ia le tātou atunu. Leo o kirki loko i le song request leo i ia atono leo tapena i ele. Ia, ala whātino roi ni te ua ngalo atu si taimi si maila whaafonga i pesel nei. Si vea teu fasa moa, wane e pagaloina, nei malo i tu faeloka. Tofa oi dia lau pele, tofa oi dia lau pele, ai dia lo fama lo so se. A fai tosifai ua lava ua pafia ona e falea e moni ale upu e kanina lunga e bili lalo.
papa say nga sulamai sulo say fai la una sulo ti fai lo palakua Elsie bear teu fa samoa wane e fa naloina e malo i tu fa Europa Tofa oi dia la pele, tofa oi dia la pele. Ai dia la fama pa mana los se. A fai tasi fai lua ua lava ua fa fia ona e fale a. E moni ale upu, e manina luma e vili vili lalo. Papa say ma solo mai solo say fai la luna solo ti fai lo palakua Elsie bear teu fa samoa awane e fa naloina nei malo i tu fa Europa O lea ua tūlai mai tātou te mito e 7 minute o na tāne o le tūlai valu. Man tō whai le tūlai valu i whisuia ingo teimi e peo na iei nei vai tau. Ia ora mafuta mai le sunga ia le ataua. O na tātou o masani ia mo le aso tofi ia tātou proklame e peo na masani ai. Ai o le si ufunga mātango whiele nā o sita mali I peo na masani ai lea tunu I teimi umawai. Sunga ia to malatai siaki la pana malana au whawhiwhia. Nā sa pepese atu I le vii o teine o le papa, teine o le haonga I papauta. Ioi. O tele mai loa, o tele le swinga I le tūlanga fwoi ue ele kolisi o papauta I le ni vai tau. Ai pe o le wha moe tupito ai pa o le kalesia e miso toi ina na o latu whawahina ia a onga ia le kalesia. E te tau aona ia ise a onga whapitoa mo tamaitai. O latu langona ina le ngā luenga le tua. E au to waa ia le tu pāua li e a onga I mata upu o le whi au tā lai a ke riso I le whianga inga tuai ma le whianga inga whau I mālua. Ai au to waa le tu pāua tamaitai I papauta. Ia mo le awa o ina fo o le whaiva whaatala I le tupau tamaitai. Ma le wha moe moe. E tapa mai I ar kolisi whawhaiwhi au I mālua. E sa ili ai ni o lato whare tua ua o tawina mo le ngā luenga whauwhau tua. Mo le o atu I tua I e kalesia maulotu. E leo le winga tā ua la o le kolisia papauta ina ia sue ia inia wa o malua. E te le wha moe moe I tua atu le mele na. E mo ia o ie ai pia ta pena tua I le soifua ofo ina o le tamaita I mo le ngā luenga le tua. Le anga o mea sa tapu e maua o ina I le tele o tamaita I o la onga putu. Pe a wala awina ea o ea vema o lantou wharetua. Ia na o rea ngā lulue. E adua kua lalaka mai ka inga onga I papau kai māsani le lei I whaiva whaafaletua. A wā le whianga e ma pa I o e kāresia manu.
E mo ia laia o inai nisi mata u por salalau. Ia e pe o le wha mama whalea. E o ina ai le whawhea roloa I ma le tūpau tina. Whare tua ma tausi tua ia whia ongai tua. A o asongi. Ua pe ua wha inga elo le kalesia I. Ai mese lama I kolisi marua. Pe ale nofo le awa au le tini sa whainga ruenga le bank. I le. Po ngā whea lama le ofisa maua lunga o le malo. E piki mai ingi whare kua ora wari I e marua. E na watu lorea. E le umia ka whanongo. E la fwoi ua whaisu e ngā kala le kalesia. Ai au fia I ma le whare kua le whaiwhi au. E solo mua le whare kua le whaiwhi au le whai kengi kokongo le kalesia. Tūlanga na. E ese o le whaavae le na o au ina le kolisi. Na whaatūla I e ma fōfua I le kalesia papauta. Ina ia ta po e mai le o langa so I fua whaata mai tai. Ua langona. Ua tala noa I lana whaiwhi au. O ke fia alu papauka. Ina ia a vea au. Ma o au nā lea tua I se taimi o mo pe a fili se au maru. Ai o nā ona po I lata whaalongo I. E lea ia se teine sa o ngai papauta ele I nofo I se whaiwhi au. O le pese foi la lea na taina nei. O le sin nā pese na usu runga I se amato family service. Le anga o teine tuai o le papa. Le na toe, ia pe wakau whale kongu le, ia leo leo, ana o pese ua leva, pese ua leva, ia, ua au tau sangatalu na tu malo, ia, le fionga fo I to maratai, ia le nei ai tātou te whaarangolongo I lona si ufonga mātango fia. Ioi. E talo si ia a vea fo ia raka ko koe la langa ko le mafua anga na whaavaya I papauta. Ma me koe mafau ia I la wari I la e mārua li temele nei. Ioi. Anga piwa fili whapenga. Ia wa o le ngawa o nei teine papauta. Ia a saungi e fili lua a wai o le mafua anga fo le na tatele ilo tonu po le mafua anga. Na filifilia ai le pulini sese sa moa. E avea mapula ongo le kolisi I papauta. A tatou liuliwa iai le maua lunga I le tuwha le tino o le tō whinga o le tamai o le awhionga ia to o a sana masina. A ka umai o le pula ongo I papauka. Se pi whanu numi o tatou mawau warua. E whawhewhia onga. O na I oe le fionga le princesse alui I se a onga e wa ai mau lalo uma ia onga I nāno po. Wai e whai opa pauta I le a onga le kalesia. E whakasa. A o si parlauni ia onga a le meto tesi. Ia. Sa iei foi le a onga al katoliko e tata ua le vanila. Ia tatele malama tele la pe na whape ia talito nunga fo ia le kalesia ma le tō tele o le atunu I le tūlanga tau wa onga I le vanila. Ai peo se palauni aia ma papauta. E peo isi a onga ia wa ai mau lalo ia. A o le nala ua whaapapula atu. Le winga moni a ma le tō whāta mao le kalesia na whaavae papauta. E le iango papauka e kau le leia I lunga in kūlanga a me ko fiengi scholarship ia e le ai. O le tala ingo le whina ngalo ma le tala le leia Jesu Kiriso na ha o tawina I te maita. E muri a iangi se maka upu. A o le tapu e ina o le soifua whaafare tua o tupu langa ta maita I o le atunu. Ia iai le taime o atu ai nui tua. Awangi whaapiko le vaai. Awane I o atu whaapea ona o lato o wharitua. Awangi whai kengi, awangi vaai I le ainga fwe se o le wharitua la te le alo nā lofa. E kakaualanga o ngā maka uma I mea uma le kalesia. Awangi whai kengi whaapea. Langa wo iei e kalesia o vai ina
ona lea fai kengi kongo ngā ruenga. Ai solo mua na vār fai fiau. Io e. Me la le wa whamana tuatu tūranga na. A wa o ngā I mārua. I le skou menga mau. Ia vai nelenga a wha solo de whare pui pui o la ngā lure pēng. Ai sea ngā hui. Io e. Ina ne I wa ai I la le tino. I le au le lei. Whea lua I se vai muri omi. Ai oki a koreanga nuu ma le ulanga wha kirusian. Ia uau koulaki. Danga leo tō ai tau nuu ma le tato malo. Ia usi ma le wha whonga sa mua. Ia o le ua mafuta mai le sunga ia le ataua. Ia o le a wha whailoa I fo. Ia maanga I le tato tanuanga. Inisi fo I meo tutupu le ni taimi. Ia sumaya tanamaya au wha whailoa e tulanganga wha anualo. Ia e lau sunga le ataua. Ma lor soi fo manuia. Ma lo fo I pale ne iaso. I le whenga iei mau tiute mau whaiva. Wha whailoa e tuelanganga wha anualo. Papele fo I lau sunga su fo inga. Ambisi fo le a kongor ka kolikio. Ia, le mai mo ma ka po inga ka ko kongu yon kupu mo mai. Papele ya ko ngang fa kai, pa fa mo mai ka e va vanga fo le. Nge fiafi su fo inga ma roso fo mo ma lange ma. Ta tu tau wha malo. Le ua mata watu. Ia, le e pi e mata watu e wha wina alu malosi. I le aso ma le aso tātou te. Se ka mai po la lau secret ngai. Io, or ka polo a ma ai sea ma le. Ia, malo. Ma won malo lo, ma won mo le aso e pa ngara so a ko me kong fai. Ia, meo o le nā tonua. Tūlanga e peo na iai ia le taua mātou I nei. E pe o le ua ma o whasosolo mākou I le sama. Tau mawhanwhana. Io e. Ai ele mātou o le nā pe ua o tufo ia na malulu I le. Se whaisau sau noanga le taua a loto I tuna. Ia ai usila per ke para foi le la kimu. Ngai atu ko ke ngai. Ia msalo o winga lava ia o le kau foi le pe ala kala kakula I swinga. Ia ala wa nga ia kuma ko le winter pe mangen ma Singapore. Le pe o le wa por kwaka le wa paso solo ye ia le winter ia mako. Ia o lo mo ia ma le kau ia mako su foinga ma fa fonga me fo le ku. Le se me fa le kong le me uma ia ngai lava ngusila la ko ia. Io e. O tūlanga nā e pe ona e mone mawina foi, e whapena foi se mā ua ainga I nei le swinga o le tau a mātou. Ia, e leo se mea tātou te ai ave are whawhtai I lo tātou tua, tātou vivi I pēr I lo nā lofa. Ia e whisuisu ia I alo nā lofa I le aso ma le aso, ia I lo tō soi fua ma so mātou wola. Ia, ai tā whai me whasolo ia, vai a koe kerenga I nei mea tutua fo I le ua kupu mai le ngai vai kau I kakou soi fuanga wha Samoa e mise fo I le tātou wa aia ngai le tātou whainga maloi ai tā amata ia io e pe o le ua langona fo I le whanga e tia I mātou e nofo mau atu I le tūlanga le nā e pe ona maalo mai e le uofele nā ua pasialo ia I rona whaitaunga mua ia lau tau pāle mene ia le tāro sanga fo ia le tātou tunu e ala I whaiva o koukamali I ma tai ulo le tātou community Samoa ia le tūlanga le citizeni o le tātou tangata Samoa I lo tau atunu ia se amata ia sau noanga I le vaenga o le tāpor karame ale I ataua marangang wharoalo o le nganga lava o le pili o le abesea le o le kula fongo foi le lenga pasi le kasiba barulua le o fasu lua ka sanga ngai kalu onga yai ya mata o fange sa amaka me ai le pai pule le o le green ya le sunga foi ya te nau tuyono le swafo le pai pule le ya pe ka nga mo ko fa pai pule la ko mga la ko pili foi le ko le pusa foi le se mai ngal parme ya uma kwango fo inga I se ir me ngai mga oi le ase me fai ai e lati la ka ko pili le o lenga sei
le langa se le pili la o le mela manga i la wa ai mai kawa e le me foi fa pe ka ko ave kula fongo pe fa pe ka kio e kam fai e fai se kulanga po le ko langa il pili o le wa langa la le e fai pule o foi langa e fai pule e le Samoa o le manga ia mai i la wa ai ma la mai kau o le ala pe fongo fa kulenga il kombiki le a Samoa nge o kilangi ia le pa pi mai ma wali konge la ko ia misi o ku o ngusila inga ia mai lango le pili le ma le fa mo inga ia pasia o fa mo la var komiki ia pasia le fai kongo mo ma wa fai kongo le fai inga o le pili il komiki fa le se le komiti al parmengi ma okay lo le komiki le il mai ka wa ma le ka fai ka ko fo o komiki o ka ka yengi lo ia man ka ka mamlam le kula fongo ia ma fa mo la i la mai ka e malosi kele le pili le mai ka wa o le ke ba ku nga lango ko kia lango umala ba lango ele leipa nga sa ngo foi ka ko fai pule ka ia se plong ia pa pe foi so sende lango ele leipa lango ele act lango e pa kia ba sa manga ia New Zealand First lango e maoli ia lango le green ma fai la ko palo ka foi ngumai sa nga wa su kasi ia fai pule foi sa ngoi sa awai ia kako sui fo il po kala mai sa mo malanga o malanga sa kongo le moka ia sa e fo ia le kako kai le sunga ia fionga fo ia nai pe ia le kaula mua pe o le kile ia la fo mar sunga ia o pito le fionga fo ia o pito ia o pe o ngai fanga ikianga nga sa mai kawa o nga o malia pe o ka polisia o kalonga fo sa ka fe no kako o kala o mai kau inga ele le yo ka le ku mai o nga nga lava ia sa pai anga inga ia lopi le maka pule inga ia ko kele ni fugi fai pule ngusila pa loka mole ka pule ia mako fu anga sa ko le national alo vai aku ave lava le pa malo for national ya nai ya ai ke le pili ya le mai kau ngai pa loka le pa kolfa o le act e sulkasi ia maka ia foi o pa kilai kia ia o New Zealand First te balu maoli ongo ia the green e suma lima ia mawele la fa inga piku fai la ko nga yoi le pili ia ai fa iba ke mai le national lava pa kilenga ko ala ko ia ke ia le il fa iba le ia o se mea la ele nga ka se ola mai ka wako ele nga ka o se ka upu wa me fa ka se ngusi le amasa ka mi mo nge vai wa ku fa ka si parking lua fa di mo ku fa ka si parking e lima i se ka upu fa pe ai ma ko i form ka upu se ka upu ka ngusi ka upu ka Samoa ia ai o le mai ka wa me fo ele le ka ko ka ko bangu ese ka ko ku ma fa maongi ia i me ka ke ai mo community pe nga wa mai ka ku lau e kele lava ngalanga mai fai pule ngei ia la ko mafkanga e nga ka mafkanga fa ekalesia fa le aonga fa susaieke fa ngaluenga e mai ka winga le always love ka sa fie ke lo sa mo ma e pe ya le sa mo ele se fie mo me ai yo ka ko malo ai me lo ka uso ma le ula ma le ia ile lango le ai mai se o le nganga o le sunga fo ia tuioni o le afungi o le tuiono o ko fa sa o se menga se e o ki ngaula i se siku o le fa ngau o le fi ngau le mea o lau ba ai la ko iai ma le longa fo la ko kilo ka singe me le senga fa le la mo ko fa sa e le se fa longa lang le ai se sia nga pa wa le mea ia ko fa sa o menga se ia me sang usila i kai minge ma kelo kai e fenge ke le i se mea a fia ia kau kanga ale pili le a fia ia kau mo o la banga ia mai kau mo la o fia le mai kau onga
o le e langa ska le Samoa o le select committee ke vai aku ia kanga kula fongo ia pongi loia le lei pongi loia mapua pongi loia di kaya ia o le nganga fifia mala e lo nganga fa mo walanga le pe o le yo umara fa kaunga mo ai ke longa la fa kaunga longo lua pe yengi sie pe pa umani ngumela le pe fa popo wa le fa sa national se la ko kilo le fa kaunga longo lua ma su engar komiti o inga sa po se la ko fingangaro pe ko pe fa kumau ia pe fa sa inga le recommendation po se me la member komiti da fa penga fo la I pa ki mo yo pe fo ringa mai o le wa yo ia ai pa lango la su engar komiti o inga la e lo pe si ki ngumela pe pa ngumela Manira. ia ai le ku wa la nga al komiti ai ma se la sunga ya apangai ya malanga administration le po vanga le lo ke nga lo pa kasi ngo ba ko malanga lo I wani ko ya ko ya la ko lo wani ko ngai po lango pa ko mulunga le o pa ka ni me ngo foi ya ka mai mo ya o ma nga ya nga la ko pese ngo su ma nga la ko la ko po le nga le mengo le spili la vale e pa ya ko o fia ngai pa la langi mo si fai pule foi nga le ka ko sa mo lango ngo se mea ia ka ko ia ia kula mai mo ia le pili wa le mai ka ku pe mai pe la lo lima fe la ko lo so fu pe mai kai milia e ma ko ia fo anga ole nganga komiti ia pasia le pe ka mo mo a o si kula nga fo ia le afio o fa ngau la ko wa ma ko ia fo e pasia ro sixing ele foi fa pe pasia sixing ia vesen mele ele foi pesi fa pega e pasia ro sixing o kaka umala va entire ile e pengange e fai onga manguia onga sixengia la ko makope e mo umba ile se me ka o pasia sixengia fa pe ia pasia sixengia banga ia pasar mele o le nganga le ka fa komi pa o mo bon ka o pasia ia nga ba ko la ile o ngila ngonga ia po submissions po e fa lo kele ngai le mau le ka wabe onga o fo kwanga aloia le leila va ka komi ke le va ko afie mo le palangi mai la ko me perkania yo la nga ka te fie ma pa pe la wai ao o la ko fa ko inga mai lor kula fo na pa me ka ko le lango ya o le simia foi ka kele ka nga ia la ka pa mengen ka kule ele o afie fo malo sa mo pe va person ka po le nga il va ka ima va o fa nga malo o le lava o nga I lava ele par me ngusil ia a fa malo ya kulo le mo la mo ka ko so no I e fa nga nge pa sa on me le o le ka ko ngofo ma fa nge mese e ka ko le pe va fen fa anga le pidi le nga fa ku e fa nge le so le ya ti one ma ku ko ele fa va ko ko la nga ngim ka wa langa foi fa inka pe langa foi de kulanga ave fam singonga me yo ia re fa ai ka ko fa kai wa langa lava el palmenge ya ngusila o si la ko am ka pula wa langa mo kilo la ko pe o se me ngala ko fai pe se me fa nga ko nga ya ko se fulu e palmia ale fa ka langa kai minge o da foi si toi fa manino ne ai ia suafa o le fai pule nao na ia la langa le o te nau le ngomo mua tu yono le funge fai pe mala vos la lokonga ke mo kinga pe la lokonga longa longa ai o se fai pule lisi mai le Green Party pa ki la ki ma fuono mai ane foi le saunuanga ile iafu pe ma fuono anga ile fesili ai mana tua foi o le sofa matai le fio anga mangiang tu yono tu yono o le si le sofa matai le fio anga mangiang e nga de fare vai maunga kako ina nei te iwa
Ia singa piko sa mo ta maroa ele o mawhaionga ia whaai roa ina mai. Ia pore mea la foi. Ia ono o atu motu ara Pasifiko e kau whai maua mai upu ia mai ngoa ia i kelo aku moku te pefo ia kulau sua whaluau. Ia wa o rea li ta ia inisi o fia angal tatu atunu. Ia ara kalaanga ia e o mai whai anu pone. Ona ia le sua whamakai fo i au ngā matai ala atonga ia. Ia makara wha moanga e pe o mafua fo na o i tūrangai. Ia no le whaalongo atu i le whaai o sia fo i ari iwa o ia langa ia le vaenga mo se le lengo o tātou tangata i le mata upu o loa ona whemu wharoa. Ia moni ai o se vaenga e pe o ni mea le i mae ona tapena o se tu o iei se whaale tonu. E te tau ala ona toi loilo iai. Ai o le afo i o le ase sila fia e lau sunga ni ataua. Whamata o nai pāti umaia ua mai whaatasi e tau whai o pongi le tūle ina o le pili lea. E se tau matenga fo i lea whape o le ai se pāti e ono whaamamulu ese pe a ngā ina loloto atu le tūle inga o le mata upure se i tau a don taununga. E leo iso masa salonga ni pāti ia. O le lepa ia ke lo mai ku mau le lepa. Ia o le green o ke lo ku mau le green. O lau vai maoli e ku mau maoli langa e ele e foi le pikanga maoli la ko mo ka upu lea pela ko linga mai le foi ele ngongo maoli. New Zealand first ia le lava sa wo lava nga acknowledge lava ma fai loa ma fonga le swapo makai o Western Beaters. Wa wasa manga ia longo winga e mausali o le act ia o le act nga sa ye le sa pele ka kai inkia foi bola ko sui ia pe nga sa wo foi le o la kilo le recommendation le a punga select committee ia ma ka le foi su sika ko le act nga palo le foi act na palo ia ke aula ai inka ka o ese ko kiki pa pe ai foi si o ese usalo le act pa polisi ele papel ese uma ke longa in fai pule ese ai a ke longa foi pa lengi foi in fai pule o national e yo e kau wala nga le kalong ko la sa misisi ma le nga kalongo ye pe foi nga pa pe ele manga o e paise se kula nga foi le setting precedents longo winga ele manga pesi me foi le la fai mo ora fai manga ye kula po ma lo mo manga ele fai ngasi ele fai kupunga me o mo ka pula ko ele mangingo o ma ke ka ko fa rongo ma le lungon me le vai le komiti da komiti wa komiti ka o ke le komiti da mani o ngala ma ke le foi usila o le mangingo le fai ngola ko me ke longa ti onga ele se fingonga le ki fingonga le mai ok le ka ki kilo quase se le me o ka ko ele ngilo ia ka ki quase se ele ko ki a ko fa pe le ka fa pe e ka fa sa fa lo ye ke lo se le me le fa ai go pasi el par me ngi kula po ia ma ko lo pasi el kula po ai fa pe o lenga me fa ko ngol privy council which o Fort Moru nga ngusila la ko ia ma fa vai o ko nga mela ngi ale le nga finga ula e lo ia ma se le committee ia o ka ko ia ka le ka o pinko ka ko mai ifi ai au ko fa fo ile kula fongo le ai me se le fa pe wa fio me sa mo fa pe wa fio me sa mo nga kasiva lo fa kasiva fa ele o ia fo se ngo inga pe fo nga mai sa nga ko ele se ngo inga sa mo a ke ia wo mai uma nge a ke fangua mo ke a inga mo ke meu masangi fe inga la ko a sa mo musilo fa ngo pa mo nga ka ko si pa fa ngo fie mai mo o mai mo ko fa nga nga mai fa nga ko ba mi pu pe sa mo o me nga le mo nga ka ko ele si so ka ko so fie ngo fa musilo mo ka me mo ile ele ko fa ngo fie fa musilo la ko ele la se si fa pe fa ko ka kala kula ka fa langa mai ngo fo fe ngo fo fa fio fi fa lo a inga mo mai ka me o mai
le ngai me fo ngai be time mo fa ngalo ngai bo ngai ku ko yo bo ma sin ko mai o me ngai yo mi ka ko le fo mo ko sa ngwa ku le pa o ia sa pa yem ka pu le fa pe ka kana lo o ma pe la ia o fa isa mo a ba ko lang sa ngwa ngai fa po nga po ya o usila le kele ka sa mo le fa pe la pa ku la o lo pe le fo ka ko sa lu ma la malama ide mo ka upu le ingo mo ku la mai mo ka o le ki e no va ale le ba la ko fa ngal me le pa fa le le o vai mo lo o sa o ngai le me o le ngai ka ngaka fa pule inge usila mo ka kala ngo ele o ngai ri ba ma o mo ka ele fa la lo sa mo le o fai la va usila la ko yo la ko wa mo ka o le e mawina fua ia le finangalo le ataua ma se tātou manatu tātou te amana iai ia upua ale nā fo i tamali wa o e moni ai upo le tuspai o se sume palo ai e fifa longo i seisi ia ni mawina le tofale ia taua e mamafa iai le manatu ia ka ki ia pe ia langa savili wale mai lua po fe e angi solo iai ia wa o ia le sa pito siluna te ile pili le o la ola le fo i manatu malangona o tangata sa moa sa fa fonga ia na fonga fa kaua le pili le atono na vo te manatu le leile ataua ia inga ke ua o mawinga ka ko kaimi ia a manatu o le kangaka o le koe a mga ia kele songa leo ma ave ese manatu ia ai le vaenga o lau saunoanga le ataua fa mole se toi fa manino mai le vai sua lea ina ia manino fo fa fonga anga le tatou tunu le pena e saunoa ia o le tau mwhainga le komiti e pe o le ta ia na ia fo tamali o le tunu usai to tonu o le parliament a New Zealand e pe e atangia mai ai o lo le leini tangata o back upinga mai ia i tua se fa manino mai ane vai sua le atau o la mai kau le ngalo ka ko pai pule malo lo mo fai pule fo la ia per kam fai le fa pula le ka pule isi pai pule la ko la ko le la fai le fai unga pe la ko ngalo le ka ko le lopping o se ka wa lo nga a fa ke ka ko la ka pu so fo nga ka ko la mele si a me se lo la ka pu le la fai ko el pan I'm failango convincing o pe fango liwo lo finga ngalo ko ile sa me fa ko ke ngone mal parking e mo manga ola pa lo kai in pa pula pe la ngalo nga ka ko fai pule a me se ya ngai ile funga kan fai ya kalango la fai pule ma ya kan fai ngai ya mala le fai pule ile nga ole o le kula fongo la ko mama le Green Party wala nga o ka le Green Party pero la ko nga nga komik olo nga lue malo ia olo ia lo ia ngo pa lo ponga nga mai so fo lo ia o ke lo pa ngo ka uma ke mo ko la ka lo ia pa mo ke lo olo ia le olo nga lue per kangia ia masikasioli lo ia palangi ia mangisolo ia salo i fongo ia ngi usila mangilo ia o lo nga luela i de kilo la pili le inga ele la ko fa ko ko mikila le la nga ele le longa longo winga a pe ngilo ia nga ia la ka ngolo ia nga lo ia pa pe fa ele mai bele o ka ngoko ka ka le silo ia ile lo ia alo la ka ngolo ia la ko nga ole ko amani la ngai lo ila vai wa ka nga inka ko lo yele la la wo ngela kum o le longo me la fa la ilo yele e ka lang ka lo yele la ko nga ba la ko mau inga ia wa ngi fa le ko le pili le
longo winga fa ma losi le sawa select committee fo le ma mangi la ko points fo le kaunga pasi ai pe ia ka kolo ia la nga le la fa fe ko vai a fai i la ma ka wa ku il poro ye a fai ai ke e wo o fai le fai kaunga ke wo le pasi wa ia le plan B ma le plan C alo ia bela nga pe longa ele fio e ngu si le menga ia wa longo winga la expose lo la ngu si la po le il kangi ia kau kangaka mari human rights mala ai o ka upule United Nations male hekma o me la langi fai maka upule ele se me leila ele se reputation leila musila te benga o pupu ia kau ai baku me wo aku me le kau o ia mani ia ta tu tali ia le lumana I fo ile so ni mai o tatu tamau I langi le ataua ina ia fo ai peana me alofa o manatu e fina wina ai le mi o tonu e fina ngalo ia ina tua ia maka upure ina ia fo ai le mau tele e le ngata o loia ia a o tamali I fo o tatu tunu o lo tu le ia le melia ia ma le lango fo ina ia tatu sui fai pule o lo I te tono o le maota o le parlemene a New Zealand. Ina ia e pe ona maua ma lie I lau saunanga. O le mesili a o le vaenga mua o le vaenga pisa whainta a le ua. Le la ua pasieina. Ia a tonu la o le whaingofia I fo la ia nisi whaitaunga o muri mai. Ia mai ua ile. Ia se vang na ua isi si vaenga te whia whanau tele ina le mata apulea. Ia, ta me ia tua I rore I maka whanau koe whalea kako. o maria nga malanga ngai le awai o le whakawhikalai malanga au malanga o se unga inga ma se lango sili nga ka ua o whange ngo whamapu inga ngei I le aso fo ingo lau le pili mpasia ele nga kanga lau koe pasia ala I le whakawhikalai malanga au malanga ia akong foi se le songa la ko ia I fai pule I fonga ngi la fonga ko ngol mok e u ko wa ke mi ko ngo mai ngan ka lo malo ia ai lo ti ko kala e fe me wala ba la ya lua ia le na le si va ngai ka wa la vai o ka ko fai pule sa fai pule ko ngol palmenge ese pa lo ngai I la pa lo ngo sa nga fo ia le moka o le bangale ko fai pule ia le fonga fo ia ngai ala ke mai ka ko lava le amanga ia mal fa alo o kai foi kula I mai ia ngai la ko ia apenga foi le apenga foi ia sua ia pito ia muti e skam foi e peso le mari wo ngai kasi ngem ka pusa sa kaulanga langa foi e peso la ko ia pe foi le mai e se le amanga ia mal fa alo ngia o ka ko foi kula pa ile kofi ia raunga ia pa kai foi ala ko ngai ma ya ba sa la malanga le sa mo kwa maka ngo fia la ko wai ai wala wai ai pasia fo ko pe mo malu fo ile pe mo malu ile fo e fa malu mai le fo nga kala sa mo malanga ale fail ti peitale al pa mengen mo ka ku sa mo ia kwa mari mana ia ia a wale le matango fia le whapupura ina mai e lau saunuanga le a tau o vaenga te tasia. Ia e whanga e tia i fo I langona le fia wa a mangaku iai. Ia wa mi kelenga wharo mai le nei mea le nei tau mawhainga. Ia ai whawhatai fo I le atua o whao Sofia I al fina ngalo fo I o le fo I whaipule uia ene le o se Samoa tōtino. Ia tātou te le mai loa ia winga o le fina ngalo le tua e ala ese mai. Ia e whaamani noa le vaenga. Ai malo whaafitai fo tu sai o tala matango fie. Ia a wā ia se le lenga fo o le tātou atunu. Ia ina fo I atunu o lo utou a fion papa a wai. Ai ka liwa kuia I maka upo le whaamsingonga le kako aku.
Au te le mai loa pe moni tala ia wa ave whafosei mai a. E whapea ore ua toi anga ia fio anga ia e lua na whai eile i unga wha amsino sili talua i neia. E whapea ore ua toi anga i moli nuu i wha amsino ngai le sope, o na sa tau whafonga tu eile atau. O ke le maua le anga inga le so. Nga pāmenga o maua kua ngafi ua. O koe o whai ngisi o whenga ka whawau le kulanga leo. Ia sa wha mai polo inga ua koe lo kese mea. A whaila o koe anga i le so. Ia i o koe anga ia poinga e ape luka ka upule o koe loke o le. O koe loke o mea ia umanga mai polo inga. Pea whai ua koe o. Wailanga i kare whenga i le koe o e. E ape luka upule pea whai koe loke a whangua a umanga i polo inga. Ai o ke le maua la koe o le ngau ngai a so foi nga pe la nga ia vai fa ma fau la fa koe o e pise e le lama sa u so enga masa u tilo i mata upu ia langa sa tuangia u i le whala mlame o se o ainga to ali liu mai i le aso luana se mai atu nei ia ai pe e fōringa mai lau tau whanongo longo atu ina ua sa unua le whamasino sili mai ia se tūlanga whapena o le ato e tilo anga i ni vaenga o lo fina wina e le fio anga o le au ba e a fia i le whawai e pi o sia ula tau mate atu ei e pi tau a fia i pili fo i anga whakakopi e kuila e pa malalako vaenga le pi tau wha ta ua i lea ia tutusa tangata totele ia ai wharea manga ia lea ia a le kokasi e pe o vaenga na o le tau ave i se langona e fua i le toi tilo atu o le whainonga o le whamasin sili ia ma koe kau mei ka isi whape a rea ila o ila e le kaunga o la se whinangalo lau sunga nei a tau e tau whamanino ai ma whapula i le vaenga ole me mo mua e kwa afia lava i le kula pongo le fai kupu la kamai le pa kope kai mi o le paloka e ai afia ngal kula pongo ma ka ma ponga le ka ave lo ya ala wa mo le kula ai ole me foi le mali e ka palongo le sa e foi ma ka ngongo kule pa kalwa wa ka le for kula kasi ne kula pongo le pa kusai ya ka ole o ya pule po pawa fo nga al famsingo sili male mal famsingo le a pingo fo nga famsingo le a fo nga pongo swafa wa ya kusa le wa o ke ya wo so mai le famsingo sili ku ka off o le ala ngo kau nga ila o kalang ka fai nga fai fo le ma kalwang kule masalo le wa fa nga famsingo sili le fa vai sa wa fa konga le wa fa vai ele kukusa ya o pamsingo i le lawa pe so nga le o ka wa nga ele ma fa ma ke longa fo nga le wo fa ele pamsingo le ka finga le o nga se ko ilo wa le longa la le o le la ilo lo la le a fior fa vai i kula fo fa kopengi le ke va kule wa nga ye le wa e langa kula fo nga e a fior fa vai fa vai la nga pe nga sa ngo wa fia ile ya kau o ka ko kasimba le ya kau ka ko ke e ke aula ia mo mange ke le fa ko nga le wo fai mar kulanga le e le ya mse wanga luia le fa ko nga mai le fa si o ke lo vai ku fo i wo je me foi fa pe wo vesi fa si nga fa pe wo sa le pule fa si pule le ka po fa si nga fo ngo so o le lava o ka okor kulanga foi le wa pra ko ka malama fa vai mamra le fanga au kilo le famsingo le ngolo sa fa singo wo fo le la vai le e le pule le famsingo fongo so fa le fa yo a pese pe fo le pule ele mfainga ele mfai ku nga i la vai o le benga ko mai ka wala so nga wa e pe la ko le mingo ke mo ko wa mo le ele se me fo le fa pe mai ia o kulanga ka kom ka pule o le
o leo wa ai fa singonga ma ko ngin ka opule e ku mau na sa fa mai ya e ku mau fa unga ka ape ka ko singonga pe fon ga fo ele ai se pau fa ku ngai o se pau ai pa ai onga ku ngai se me le ai se mkau kusa lau sa war kula fo mar kula fo wa le se ku ngai ya maka le fo kula fo o mala ba e kula fo ai ho kula fo ngai panga e mas ku ngai mas ku ngai la nga le pela mele sa wa ngele le pa singosil ka of ku ngai nga mo pa nga ku ngai wa anga se sila me fo le fa pemba ya o le mea wa fa mai fa singo fo ngo sa fo nga la ele pe ko fa se me o ma kasi o ma e fa un nga me a le wa sa o ku ngai ka of se ko ti kilo la a fa kula fo fo ya nga fa ele fe kau ma wa fi ya ka ko fo i lo lam ka pu fa ba am sa nga le la nga ye fa singo nga le wala nga le o pa singo si nga ba ye le pa ko nga lo la nga i fa ba fa ba la nga o le ka fa mo o le wa mo le io la tu final ma e ke si va nga le wa sa no ye le ata wa o le to fa tu nai e fa ali ai le pawa o le tu la fono pe la o le mata wa tu le so le sa e a wai tu tonu o le fa sinonga ele tala no ina pe o le mata upu le nei e pe ele ngata o lo sila iai wale ai se fitu tu nai e pe o le mata wa tu iai ua fai mea pe se pawa malosi foi le lo fefe ai ia le whaamasinonga e whetutu nai. Le a ua latu tā mawina i unga ua salotea mai le whaavavau. E alo i eila lako whewhe lai le temile nei. Whaamatau le a seisi vaenga whanau tele eile e le tāwhi au. Nei atu. Maka le fo leo ku aku le pawa le tapsingoa le whakaku ngei ar kai minga. Kai mula kakai i whanga ngei i pāroka i ku poi mei. Ele e la se kai mi exercise ai pe whaakingo ai pe e se mea ki pirunga kupu ku aku. E whai eng whai unga. O kasi nga whaale kongo le o kula whongo le le lava le kai mi e mwhai enga experience e whaamasingo ngei. I mka upu kua inga i whai ngofia nga whai ese kuku ngai. Kusa leo pa kongo al kula whongo ngofo elo ngā mele e asisi mea whai ko whai e. Ia ma whawa kua e umi aku kai mi mako ai kongo makauso inga ngofo elo kai mi nga whai ele whai unga. E makua maarieri. E sa oere upu vore ngā sa munta e kupoi me maari whapea. Ale pamsinga foi se pamsinga foi nga ba ma le mo ko fer so fua sa ula ko lo ki fa lo po le ha sanga por sanga ai li mbai la fa yunga ai lo ku mau fa yunga pamsinga nga ke nga ya ka sanga penga ya pa ma sa mala ko ka Masano foi ele ngata o le matua o le soifua o le foi au na whaamasino na ngā ruenga. Ai masano foi o se suafa maa o lunga o le atunu o lo suafa ai. Tua ia la o na whaiva whaamasino. Ai o le aso na manatu le mawhea no loi. O ia o le whaamasino o lo tau aveina le suafa o le matai o le atunu. Ma le wāwhenga iei mawhio anga. Tua ia le whio anga o whenga. Ai pe o le whio anga le suru whai atu i la lantou tō whā amio tonu. E maua sina tō manga. O le sin nai tū whanono le ataua. E sa o lei. O ke loinga ia o sa pai foi se ka mai fa lo ia foi ba e ka wa ke consideration but intention ele nga ka e kula fongo ai foi ba mere consideration lo winga
longo winga ole ko fe ku ngai ko ku ngai po la ma fuang ia male awala kongo le menga lenga faile mele Mera mo ia wala nga faile me ese ma fuanga lenga fai ia ia e kaua kele la le kaupunga i le mea ngā leinga ngā whaile i se mea. A whapera ka maufole le kulafo. Ia. O inga e le isisio ka ko sa ngā le wakua o kilo. Me whangare ku whamsingonga. E kilo le whamsingonga po la kongu lava le mele sa e lo whinga ngaro ngā leinga. E whaia le mele. Ia ngai whaila ia le o le mele ko ngā e whamsingo. I se mea whaia oe. O le mata watu le ataua. E le whaatulangana mai le amatanga taru na whinau le mata upu le. E pe o lena au mai e le whaamsinonga i unga o whaamsinonga ua lewa. E unga le whaamsinonga i a inga foi o le au waa o lewa no foia ia ele ia i uta atu. O ele ua uma o nā lo ia lo na foa i ina mo le au waa. E peila a manatu atu lai le longo sa ia a inga foi o le whianga o le au waa ia i unga i o whaamsinonga talu ai. Ia le ana wha upu mai e le vaenga la e whapeo nisi foi o contempt ua te tauana mō ria tangata i o le au waa contempt of court. Le lau e pisa ina mai nei la le i unga na momole le whaamsino silianga i le mata upu le ua tau fia i nei ia whenga mo le whaawawina na tonga duenga. A le foi lai pukia mai le e pe o le mata watu wa even lai ia le au waa pe a whaia o le tau tonga sao lea ua le whaarorongia mausta ia le unga le whaamsinonga. A le ua toa anga ia e monia o tala lea mai. A e mau ki ngoa o mea e kokopur kaimingi e le se mea tala pero o mea monia me. A le ala na maua le tala whaapea aina toi tumutumu ni nuu le so i pa ia o a whianga i e rua. Lea se vai mamao i e alau sunga ne te mina ua tātou maua le tala whaafose i le ua koe anga e murungu uia. Ngō vai lo lava le video ngā wai le whenga pelo le video. Ea. Ngō vai le video ngā ngati o pu e mai skasi foi le leo o sesi o huu ia. E leo ako a whenga koe a makar ngā ruenga lea. A makar ngā ruenga lo koe whaile anga inga ma whaawau le lako melenga whai pe ko whai mua. Ia, saka vai apa peo. Lo inga ele care vaenga le i kula fongo. Vai le care polo inga. Ele care polo inga. Ele whaaloalo i pogang le malo. Ia, a mese o whea ele whai pule. Wai, o me whapengei e kilo umai i kaikai. O le ase mea, e mua ki kilo kaikai. E pesiri kaikai. Ia, peo kaikai kausa wai mea. Ia, e kau ilal mga kufoile le sa kaule fai pule o nga whaaloalo ma ka pewhile ia whenga maringu sei whaaloalo le polo inga lewa mai le apunanga le pamsingosi. A whaila o koe whongongu. Ia waranga whongo le melengo vai kuianga. Whamarurua ko kele i loingara le update o le whongo lea ma le koe o lea. Ma paumengo vai o koe a ngai fwe whenga koe whaakingo le mele le asonga. Ia, tātou talo ia isa nganga whaaloalo o tangata whaia o latou whaia ia mea o le whatau te e le whainga malo o lo iai. Ia, ai awala ne ngano o lo latou whaadiane o lo latou te e anga i le isi pou mau o runga o le whainga malo o le a Samoa. O le tūlanga nai e pe vai whanau noa atu iai. O na ua amata o na maua i tupulanga ni a tātou ia ni winga whapena. E le ta ua aloa ia ina ia. Le fo i vaenga o tātou whainga malo. Kailo ko se kere ai aku ko ingi leo ngau iai. Ia maka li fo me whapengei e kaunga bidi leo. Mako leo whamamaru poloi. Ia. Ai kiri mai kawale aku ngi leo la songa kailo te o ko skai mun ai la konga ko kula mai fa marosia wa ele kaunga ke ngu whainga malo
o mka ko fam singo Mm. man ka pu kau le kau sia pilemu Yeah. ya man ka pu kau ko fa al fai puli ya Yeah. ma ko ma ko e fai nga fa filemu on ka pu O le meta ua le ataua. E wi ai nei ve singa ia e le o ia ni fa so songa fo ie ai mesele ia na fio anga da wa e mau ai se lo tau masui le anga ua ia ele to tau fa ai lo ina ia i tal tonunga o le atunu i kulanga o me fa pe a ka waku fa le anga ia se me ko kingo se si ainga i ta se ale fa winga ina ia ku so le wa sa wa fai tu langa fa pena a le anga fa aftai le tu no le to malia le ing fa lo ve ma ku ya o lo kupu mai moi ke fo ile ke longa fo le le fo ku a ngu ia o a po ari me o fa le on sai wa le la o ngela ke mi fa msingo ia me fo la le o ko kilo i mea nga fa le inga ia me se ia le fa va wa fa ngi ai malo le va i si ba nga fo spa o le mea la va kaunga po a pla la va e ke au ia fa msingo e kau i mea i o fa le nga ai mar kau i la nga e kau ke le se kau me nga le la wa o sa pela wa yo lo fa le nga la me la ko lo ke me lo ke le me fa le nga ai on sai ba ka lo le li inga e se wala pa ye o ko kau i me fa le nga ya ka nga me mo si wa fa video nga la inga me fa le nga inga me fa penga ya o si lo le fa ka lo ko mo ku la mo wa fa ngo ka se la wo sfuru se la mo sfuru a ku si ku pe o la ia mo e la u por kala me le te mana tua no ta ai o le si tu e ma fa fa ia a me se ia fenga ina ia fele le wa to fa ma fa utanga ai fa pe ani ro te le va fa ro la ia li liu la ia tono no fo pe ia la fa ni ia inga fo ia lisi ia no fo lisi ia na ia inga awa e tu ia o me o tu ifo ele awale lu mana i fua mai o fatoanga ia au na yo lantu tangata o te tanu ai se tu sili na na o fa ngoa ia ne mangaku ma le fie fa longo i pe a fai ave asuanga o le va tele mata pungia ka ko fa longa ko eli dunga a we ka fio lai ka le fia ma woni tala fa pe ai e pe o le sin na va inga i ina ia masuinga mali ai ia ka kia kuia la ia eka ia o ova mai ai o tau ia ai lisi mai o le sin na wala file mo ma to mali ia ai pe o le si va ngo va ai le ma fa u le atau a kongo le au va le si a fio anga nga i oi le ka mi sanga foi le al komiki o se a fai e mai e so nga ri ale sa le la ba ai ka ke le ku ia ia ngu langa ele fa penga la ba ke le ngu nga yo ai nga nga yo o ka pero ba nga yo a ver sa ba o aku fai upu foi nga so mali e ba ve on ka kongu ia ngu ai se me ia ku circula fo le foi nga la ve foi de si ba nga ma ko ai ba le ngo ba foi wo foi lango mo ka o fa se la lango nga me se ba nga le pa ba ya la ba ele o le ba nga ngo a ver mo ka o so mali ia o punga le nga ba nga yo ko i ku sa ro ko fai la ko fai le me ba venga yo ai mo muliange over se le la ko foi ia la ba a ko ko foi ni singu nga yo en ka pula o nga o le fai mo ku ma me o wa kwa ka ngo se fa pe foi la e wa ko ku ia inga pa pe ia ka kia ku mele o va ko lo ia fa ku inga o ko le no ko fa sa nga se fulu no se fulu ia ma ka ku singu ia a ko se fulu no ia yo ele me fai ka se fulu nga yo in ka se afe lu mo so o me senga lenga kupu le pela ungo le pili le mo ka fa se ka ko ngu inga ia ba venga yo pa si el pili ai uma enga ese se
ia ele le mele nga manga o le o le ve le ava e ke ola ele fengo ko ia le ngu langa ele anga le bange ngo ave le ngo ave ko fa mo pelo ia ngu le la ko po fa le wa ngo fa ko pelo o le ku le mangel le anga pili le ale pili nga o ngo fa ka ngo ka ngai pasi ale lo mo wa le anga pili yo e fengo le fa le pili le anga ka fa le pili ele le mo ka tātou talo sia ia le anga le leo le tua. O a lava ia tūlanga o le mawuru lunga ai po o le lau te tele ma le whainga tā o whinanga o ta auto mai nei. Ia ai aua lava nei i eise tūlanga fo i lea o ngaonga e tātou te le whia whaalongolongo i ai. Ta te ia i le unga ame o tonu al whaam sinonga. Ia ina ia ta auto ai lango tonu ia whinonga fo i le wāua whioanga. E pe te lei loa pe ua e māua se tala nei ataua. Ka ua fo i ua iei se siwa a lona lua ua toi maua fo i le tātou mai se sifo e leo atoa ia tūlanga umatapena ina ia mawhai eo na la asia ia sone sa loto fo i o ngā sami e pū lea e leisi aku. Po e maua i se wha maninonga se tala i lea mea se sau no wha manino mai le vāanga lea. Mana ngā whaadua. Wo maua le o whai kawai. Ia eo kila wha kawai se kari le malo. Ai makari fo me mua le whai sa kari lava i le pāni e kaunga loka vāanga i ngo le kaitrana. A whai la le kari ngā le pāni me kaunga loka. O le menga sa kaunga whai wā alongolua le. Kaunga loka. Kaunga loka. Wai. O le whakau makungi ia le lolo wā ma le kako pisa le mkau pule. A le whuko e whai. Ia. Pe ko ringa mai le kea ko kuila pe le kea kampangi le ako awa ka fo kuila wa langa. Ke longa le o stirpia. El malo whainga malo. A pe ko ringa mai e ula vale kaka ianga wa ia mai le kea kula fongo mai le whalong. Ai e kau onga loka. Masusue. O ai le wha moi poru lo ke whaia ia mea. I whai e hoi pong kama, hoi ngai pe o ko fiku, hoi le Hong Kong, le ngā maua i nupi wha. Ai mo, ia. Mo i ni. O le whai a koe loka, whai a koe whasa. Ai leo mai a, pe whori ngā mai e wha ai le special 7 lea. Le whai a mea ia. E la inga le kea, ia leo o le alama ke uhomu ki laku po a whea ma punga mai se whakonga a leo. Po le malo, ia po minska. I le vaa lea. A le whai la ngofa o lea, se pisa mai lea vaa po le vaa ai. A po ame ka mai ai. Po ngi kakaoki, po ngi aisa. Po ngi oloa. E mai e awati u kea. Pe mea, o koe ule ma. A ala ngofa aku. O le whaka mai kako pisa le kaidrana. Ia. O le nu ngapala lo le whai le form ka upu ngai o markami le alawa le ilonga ngā maua se iungo o ngā mea, ale mo koe punga mai lea wa. Ia kako ka kia ia, kako whai ngā malo, a kongo au kai sa ngō mai pari mia po minska e anga ia mea ia olo po se wanga ia kau mai. O rea kongo le mea leo kupu le mea. Ai le i manino mai le atau i le ngā whaaloalo le fesili, e le i manino atu i li poti nana e maua, po o ai le tangata e ana le wa. Lea i li sa wai po e anga le wa. Ale singa me e fai lo ba ele fai lo po ya ngar ba ya ko mo fai lo fo ya bele ngo ko ka wi fai lo ngar ba ngang ka wa ba ya primary nga sa wi news pa pe ele le fa ko mo po ya ngar ba po kampangi po ska po sesio o fai nga malo po ai o me fa pe ngi ya e ka wa ngai lo me ko po ai le fai pe ngi me wa ale ba fai ngi me po ka fa ko sa di si ba. Ia. O na mea le mautinoa. Ia e moni ele sau noanga na usunga le atau e tātou tāli ia atau no e lo toi mau ai alia i mai ia tūlanga whapea
wa a fai o iai pese manatu wha pia o nei tangata i Amerika Samoa. Ia o mako i le i lo mai ala latu manatu wha mau lalo. I le whainga malo a Samoa. Ia ai e le o asa i whai ane manatu le na a tono o lo iai whai a sisi au laka pi filifilia o lo whaakalia mai ngi mea wha ala koea ka kou. Awai e le na o tutuila fo i o lo iai tangata o lo iai a mionga wha ala tua whapea. E lea i ore e mako kua fo i kama whai mea wha ala kua na ia ka koi sifo. Ina nei ma mawhasa tātou tala ngai ia fo i whai pisinisi tutuila e le a lo ia whapea i aro tātou tunu i Samoa. Ia e leanga o la fo i kau e iei fo i le sao o le awari ia whai mea ala kua i o lo whatalia mai malanga whapea. E pise i o lena maua i ni whaamtalanga. Ia ua makua i longa foi ona tu malosia le tai o le tuangai e si i lunga lona taimi mua. Talu ona loa ia i whainga malo ma o le e whaamanino mai i au tele i mei ese la i le mata upula le ataua maranga whaanoanoa. O le whapea mai a maalia tunai, po tunai. O lo o ma wana tala na avatu ai masetino maliu i le vaa lea. Ta fiola e sole. Ia, e te lea le... Ako inki ngo maliu e mga mia pepa whapikoa me whapenga wakungo. Ako i lopa e moe ngā waku le vaa ngā ki ngo maliu o lai. E moi le lei. Ia ole akako mangingoa i se teimo lumanai. Leanga e le taula ona maa le se sala i le mataupu lea. E whai o le ana le vaa. O le fo i sa wha au wa aina, i la tōna wha au wa aina le vaa. Ma pepa maliu o le pepa wawa i menge mga mia hori pe pepa mali malo e pepe ingo pepa maliu i bao malo o ingo whaia ngā me pea whaia mo i lea ka ke rea pale kong pea whaia ngā wakoi mase maliu ala muka ke lea ia ole a tātou manino a iei lumanai a le a tau alenga e le o iei i tātou se ato toa o mau mai le mtaupu lea ia a whai o se tino maliu e kauanga kakala e vai pe le o a fififa kasi a koe maliu ngi aisa o ina nei te ua wha moe fwoi ngare wha pe o le kangaka le kongo o le ole mata kele nga wa ngo makamaka e whainga ngi i ngu i Colombia me whapenga fwoi ngai te abe ingo kingo maliu ia wange pa fonga la ku sa fa le aka o kongo kingo ya ku aisa kongo ko su fa le io o mela nga ka ka kilo me ya fa pe wa ka ni ya so ka i fa nga la isa le ko ke ile ko ke se me pa wa me ya yo me le siku mo le se unanga le ata le tauna na ma se su enga o me ia a manino nai po a tulanga e mau i su enga ele ma le sala o kangakangi e tauna o le foi ma watu ia le ese sengo fasalanga mau le tangata ngau i le panki i New Zealand se fulu kolu kausanga e wharapui ai mau le ngau i le panki Samoa over mar miliona ana le ono tausanga ioi wa kawanga ingi fikukunga inga o fasalanga Samoa i nei ona po leanga o leo si ai lunga ia le kau o soi fuanga masuinga ia masi ai lunga le leanga o amio le amio leanga o kanga ia sorry e makaukia e pela le tulanga le tau fa manino atu e pe o wa vele malanga aisi ia kura e pa malanga vaanga i kukuila ma Amerika Samoa le na watu ia fea ia fare e pe o ka whaalongo ako i le kala ko inga ua kala e kia foi le mimita ma i le urua i taimi
O le tātou te manino o mo iai. Fia kausanga ko la i mai pare mia. Ai anga ini malanga whare malo i tutuila. Sa wha mau wina so lātou taimi e o ai se wa ai tangata ia. A manatu fo ila le sau noanga le presidente o le maota o senate. O le a umane la lolangi a le whako a whea. E wha singo kongo le alo kuila e pai kongo le whale la o rea. Se a mai so whina ngalo pe. O le ase si tau te unga o le mata upule i lo whina. O le loko i o Samoanga le presidente pa ka kongo ki o le lang Samoanga le ngafai. Ma ke long po ke ofa ya kule e pa male la ko malang. Pea whai le i o la ko loko mala ko nganga Samoanga le ngafai. O tiki umala langa le poko ka vai la whai ngā runga a kaimi kere ngala ko e momo. Li a whea le kula. A ngā ora me kauseling. Wale kia lawa po wheo ia. Ia pau mea ngawhara ko ngā mawia la ko so ngā seling ia. Ia misi po a inga mo ngisi sa ranga ngoinga. Ia misi po ngisi sa moinga ia la ko so ngā kupe. A ke longa e umi. Ele ke kaya kusa la ko se singa mare singa le pas le ngau ia. Pele nga mumuaka kara le pas. Le o ngai asi I le paria lea. Wale nga sa ngola ba ia. Ne e kwa. Ole whaku lea. O le whaku lea ma le ola lea o kaka kukuila. Ma le ola lea o kaka Samoa lea ma Samoa. I paria lea. O le vitu lea. O le viku lea o le kupe maua a inga ma Samoa. Samoa hui la kou ia ko ke afe mo kuku ia kaka. Ma Samoa lea kongo le paria lea. A ke lera hoi pere mi wale koin paska ko faria. Paska ko faria ke lo mea nge waka whenga nga ia. E ka komiska paska faria. Ke le aku kako lo kukuila ma ke le aku kako nga sami mea. Se mea foi karsi ai. A le foi nge ngo foi nga si. Pai disi ngo foi nga. Eo e. O tūlanga na mon le lau sau noanga a. I le alo ia le mai e pule foi ma whaau lunga ma tanga luenga e se al whalehi a Amerika Samoa. O le taunu atu o le tamaitai pāre mia ma lana au malanga foi le nā vai tau a. E pi e fōringa mai o loo iai ani wha mau maunga lo ia o wha pipi I tono le conference room a whalehi a. Ia tono na wha pena foi o nā lo ia foi e ia tai o le foi matanga ruenga lenta ua tua o lo rivi tu le o whinga malo Amerika Samoa. E whai a o tupe sosoani atua ia Uncle Sam. Ia e pe o tupe maua I tono lau le ele o Amerika Samoa le e whatau ia sau nuanga le whionga le presidente. Ai pe e maalie la te whaalongo. Ale upu foi le masane e tamaiti o le tātou tunu, e lele are kurima vivi I ona vai. A wa a fuala I le temile nei. Pe ona na tā ua nistangata. Ai se a lava ua mana I ai la tau ina ua sawe aisi mai. O upu ia na langona mai e nai o tātou tangata foi tono le o le whalehia. Ai se a ua mana I ai la kou inga ua lua koe aisi. A o le fia se fulu tausanga umawai na se pasi ia kuai e le ngaka o so ngā kupera mangu Samoa a whanotanga ma Amerika Samoa le na whaingoa ai o e se lengoa o tale mana tua foi po le lengon e pi e matau mea foi tangata e leon tangata wha le tonu foi mawhau o nai foi tamali o le tunu o lo lantou ia mantua fo tato po le ala mara ki kele o pesenga ai a fesanga iroa e fa ali ale tu fa alo ano mole ia ai le pe tau te fa alongo atu I le fa ngai e kia a kamalo sole e makau kia ia ai o le si vaenga le te mata watu le atau I manatu fo o le atunu ia e monia atonu o rato walangona. A le pi wha pe mai o le wha analo e momoli disi vaenga o le wha auso le hitar pipi. Ia e ui ai pi e maalie. Ia ai langa e ia taime o kamai me wha pe le ango ia me e whaiwhai a moi. Le anga o tamai anga ngai o kuila o le masaro mia ile.
e le whaau wharenga kunga mea ia, ina ne Oi, iai fo ingi awalai, ia, ai, ona o le tātaimi le ia, o aka foi ia vai aku le o le ngo ngele cha pipi o kama kwanga ar kala foi le kali o fa mo ia, ke ia wa ai pa kasimpua nga kai mi pupu mo koe mangkuar ka ba o papua o ia, ai me ai po ia e fa pengala o ba pe ia wo kia ke ngi ka ka di ke ia wa o ke ia o mi ki go pa kasi mai ka ka le kai mo i le, al me sili wo me sili wo du fie le nganga o le ali, ia, ai talo sia o se nganga le lei, o se nganga le lei, o le tūlanga le nai, e sa afi ele ma vo fau, a fai wo sao i le nganga, mai e tadia le musunga le nganga, ia vi ia le tua, ai a fa pe e alu o na o lona winga masani o le talpelo ma kau fa alaka, ia tātou te vai a wha se ni fua mai le lumanai. Ai ona o le tātai mile a taua. Ia ai sau noia, i se si vaenga o e manatu e whaai ua le tātou tā porkalame, maranga ngā whaarora. Ia, o le isi si mea whainko e karango e wae, peiforinga mai o e lawa, kai ia ka karangonga e mea fi whaafonga e ia viewers o kako porkalama. Na paule ngā whaafikai. O le ngia pangoa whaipea. E lenga kankai loilo ngai mea o kupu mai. Yo ka ua mangako mo ka ua langonga. Inga ia mwhai o ngā pasoa pala o keni. Ia e mese foi i kako inga kako wakungu. O ki whaafikai e la e lau tsunga. I whaafikai foi kulepa. Mai ka wakua ia so uma. Ia sasa mai ala o ngā kulepa. Maa ngai e whaangonga ke aka e foi ia. Wakawai pa kero ka ngaka fia o kurikuri foi ia. Ia pokalama ia kako likio. Ia ngā whaafikai la ngā sufoinga i loka kua. Ia whaafikai foi au mai moa. Marau whaalofonga kako pokalama. A ngai aso. Ia le pai aso le kua. Aso foi le koe moisi kako kalafou. Ia kako eva i foi ma. Kako karie. Ia ai mo ka miei. Ia alo whaako sufoinga. Ia o longu lepa whaafikai foi la koro mai mo mai. Maua merka kakarunga ngai si kapa leo ngai mangele. Ngai o kilangi. Ia mai la ia kia. Ia manguia le weekend. Ia kufuanga foi o sana. Se foi sa ngingo sa paki. Ia ai. Manguia le kua. Lo whaako sufoinga ma whaafonga le kumu. Aftai. Ia. Ua malo le whaasua foi lau sunga le ataua. E le titi le tāua foi o lo finangalo te tala mai. Lango foi e se tāofi. E uia ino o mata upu foi o lo ka pena atu i nei. Ia ai wha moe i nā i so finangalo. Ia ta pena i se atoa o tāua whena inga ma ia me se foi le fisosane mai e le atunu i o latu finangalo. Mo le toila nganga whaafitai. E le i titi le tāua o lo taimi. Au le nganga whaafitai o tuila epa le whaatono le nea o nanga ma so vai. Ia i whaafitai ai pea le tala o lo finangalo. Tātou te mafuta i aso whaleile i lautou i tūlangi. Ia o le aso tofile nā ia i mātou. Ia, o le ua e whaamatafi le tātou mafutanga i le so. Ia, o le a te talo pea fo i mo lo soifua. Ina ia angale lele tua ua le whaasolonga i le whai ungo le mai aso. Ia matapena ua le sapati. Ia mo se upu filifilia fo i au na o le a te tofia la unga ina ia e upu soifua alo tātua tua. Ia e ta pena ai le tātou whainga malanga. Ia i le mai aso fau o mua. Ai alofa atu fo i da ua unanga le whanga le tai au fau. Alofa te le atu fo i mo nai au pa anga o lo tau whasoa ina. Ia mo lausunga le a taua ma nesi fo i o lo o tau nuti mea whaatasina. Ia alofa te le atu iai ma ua matula epa. Aore nei taimi. Ia soifua ia ma i manuia la fiafi. Ia soifua maropa. Soifua. Whaftai. Suma tasi minute te ainei li tu la iwa. Ia. Ia. Masaru o tofia whaafonga i si musika a. Ia lelei o le aluaku a kau.
O le ua 15 minute te ai nei le tulaiva. Ioi. Ia o mata upu ana whenawhalafoa i ma le sunga whai ale i atau o le tātou wō masani o le tātou porkalami. O mata upu o lo o tali atu ai i mea o lo o tutupu i ona pō nei. Na amata lama i se tala fia i tūlanga fo i o le toi whaangai o ina o le pili lea wale sitiseni o tātou tangata i New Zealand. Le pili na matua i te ea i tula epa. O le temina luatu ai le au malanga mai New Zealand. Tai whae se li leo anai. Manisi o le community a Samoa o whai whi au o tamali i ma whai launga o le atunu o le whatua matausi le tupau tina. Ia o le ale tali na maua e si au malanga na. Ua whasi lewa. O le manatua le vai tau. Ia. Au le tali atu la epa. Whaatasi e ma na te toe a mai ai le saunuanga le tai. Ia sasa tua o le manu ua mate ai sasa. Le la wapi e whaafolinga o na manatu e toe fia whaalelei mai lona tangata sa te e mua. O whaalongolongo e lana porkalame o ia lis tangata sa matua i te ea. Ai lepe o toe sui lana sau i le temi le nei pi e tatou le te iloa ian mo le tangata o la whaafolinga. Le aua ia iloa lona to i lalo popo, lona to i lalo masa e sai. Pewa ona whautua i eile ele ngata la o tamali o le atunu o le fo ala wo o ile tamali ma lea tulo whale upolu te tele lo tatu o tunu ia ele whatelanga ia tua olo mania fruin ia ua se linga tali seu leanga na whautua ina e au ona te tofia le tua o le mea moni ala e lea i ele o stangata lo to maulalo ele o stangata tatu te iloa e atangia mai eini a oa onga whakerisiano i lona soifua le fo ila ia na isi fo o tangata lo i lungo le tatu porkalame le nei temi ia pe e atangia mai o stangata e langolango ina tuila epa o le soani la i le uso lea o e avea fo ila se tala fa pena ia tuila epa ma le ala i le pule i la live ia e fai mai lungo le mau tau vi inga i Australia o e fautua ina fa pena ana tangata e pe ona e tau ma fai e pi te awa ia mai ia ma ua malsunga ia nei a taua e abatuni mea moni. O le ma te tali atu i mea pi o alau ta i pe a whai o le nātou te tā ua atu la e pol te sili. Ai pi e fōringa mai e leanga ma fau i lātou o lo whaalangia fo i lea tamali i o le te sili. Ia.
ai le so ne tu na I si usole pi e sau no mai fa pea a faina ave fo ila sau la pata inga po sau a wa inga ya tu la epa e ala tu por kala me masani fo ona fai le tio a inisi wa ia ona lo ia fo ile o sau tala fai mai nei ai a fai ele ai ia o te talo sanga ina lo finangalo ina ia toi liu le tofa malu e su ele le po ani lape o le ta inga tu la e pai le malo tu tasio Samoa a tu la mai a ve ia mata tai pe sa sao matonu ma sao le le na fa ai unga mana me na fai e au noa mani va nga e lape ai lona sua fai lan ta inga ai maworola se tali e fa mali ai nai lo finangalo ia ona e manino lo le mai fa peane ia fa manga lo mai au le tua ina o pu vale ma o pu le anga ile au nanga ni si fo isa o fai tio iai a o le tangata le sa o lango iai ia fa mo fa manga lo mai se o la lango o le tangata sa fai masasa ile pa ia o le tunu ioi mai le o li wina no na fina ngalo ia e fai se mea o ngā e vi i ai ia le sua whaolo tātua tua ia ai mau fua le taimi e tau whaatonu atu ai tangata tau muri a wana leanga nisi o loo pipi i pe i ai ia ai e le mwhai ona o lātou I loa ia le tūlanga leanga ai fo isa wha amari e ina ni mea wha ala tua ia fo I tangata o le vaai atu I tūlanga ia te tupu mai nei ona pō ona ia leo se fisiri fo I le whapea o ai e tua I e tangata o le atunu o ai fo I e ono suru whai I tangata o le atunu isa lātou wha mawhana e ala isa lātou tō wha e lātou te amana I ai tangata uma o le atunu a wā awa ai atua I mei te tupu mai like le hit and run e le mai loa po a whē mau ai se tō maali o le nei mata upu le anga e pe ua o la tātou porkala me le isi vai tau na o a mai ai se tase o ranga upo le atunu e whaatusa tosa I mei e te tupu ua tō maa ai maa ia au o lona winga ua tō le aunga mone o le mata upo e te tau o na taranoa ina ro le whaamasinonga mai ilo I le pule a meo tonua a lii po o tamai tae whaamasino le a whengai manata upule. A le ua whafaku e nisi fo I o leo mawalulunga mau tofi le lei o le matanga nuenga leo. Le ua ke lea le ngai kala o mea whaao popo o mea fatu le ua a matayo na o ngā ioi le maka upule. Ai le teitai a oi I le tūlanga tonu na mafuai na tupu le whawhitau ki. Le foi ala e tā dia nisi o whaamsinonga. Po ngā whia o whai iai. Ai a whapea ala e umaripaya ingane nei ele I mau ala se fsoswani ma se I unga mi o tonu o le mata upule ne maliwe o le taule le ia tu au. O le wheseri la. O ai e tua ia I le atunu o mawhatia. Ai mai se I la tau e fito I tonu I le whanau labe. E pei o aiso foina ma tua o tu au. I la tau wa tu wa I fua ina I le whanau labe le nei. Au mai la mātua o si di talavau tu loa o lua mātua tua a o le di talavau tolu ne tau sanga talu na
Vala i le mafutanga le tino le pai o le ainga. Lena maua le tusi, ia le tala. O le tusi, nga e le official ombudsman. Ta upo sul inga, por sa o le fa sa mo ino le ramtanga dunga. Fa pe fo ona ave le tusi ma tua tu au le tamai tai pale mia. Atonu ua sa valia ma fai tau masina. Ele ilonga ona manino mai se tali. Ai afa pea o aia inga ia ma unga ia o malo fa tem kaurasi. Ina ia tutusai le tausinga o malo le lei o la tu tangata anu. Ia utale mai loa pe ai se au fa totua ini tali. A ia sila fia le lei e tai. E mai se la mai lau fionga le tamai tai pale mia. O ai se o sili. O ai lava se o sili e suru fai he le atunu. Ana mawhai ona o ko meki ala suru fai anga i le aore malo. Atonu ua. Nanga pi e ala foi ona le fatino e tangata. Le anga ua manino ma malama le tangata e whainga whaamvae o tō whinga. Ua mai o io lava le tangata ia e ta ia e no nofo mai i tūlanga mawarulunga o ta inga o le malo. Mana matawhai oi. Ai le ngatailea. E lei titi le wama ai ma le tilo a tangata lau tele o le malo tuto tasi o le atunu o Samoa. E wha amau te e ai i le tamā o le atunu oi. O le ua tofia a vea mao ma malu o le malo o Samoa. A oi la sisi tai o no sulu i ai. Lau fionga le tamai tai pandemia. Eo e. O tātou wa o ina le ai o se mea le lei e tūla i mai, ini wha ala putonga, ini whai ngā nuu, ini pulenga wha e kalesia, ai maua ai le mea leo wha kenkengi. Io e. Le anga i ere mua ngana sa mua o si o tauso la mone masalo. Pe moni lava o lo sauni li poti mai te tonu o le loto i whale o le vaenga wha upwhai. O le se lau posenge mea uma. Le anga o le a uatangia e moni a e whapeanen manatu o uta whale. Ai langa ye ale te me moni ai le tala e whea vea i le matangi. Mai o ingoa fo i e tailo i nisi a o ingoa fo i la ia la plapea mai nei. Le e manino le lei o soifuanga ai o tangata na tutupu o kamaia, la uria. O te le mana malama le isi tōrua. A o le isi tōtasi. Le o le maua lava. Ma tuu loa la le whaawasenga ina o mawhauwhaunga o le au whai mawhauwhau mata mamai i kua inga wha soifuanga whapea. Le e mafua mai lava i le haa mai te tono au ainga. O le mea na ola mai lava mai e ilo na ainga. Na le sona mai au ngata mau o tupulanga le amio le tono sa ainga e whapea. Le ua o mai ai ni tupulanga o le au ainga lea. Langa e le nga uia le o le mawai. O le whae mon mawino o lo mawai nisi whae o lo na au ainga i nei. E sa vea tu vai lua. Te mana tua fo ia ma losi ale HRPP o na po ele i kai mai suinga nei temil
Le whai ana sawa i lunga la observa. Le tūlanga na lau manu ia mai ia na o le ingoa lea. O leu ke mangkua. Na o le ingoa lea. E alu si ngase al pare mia i nā teimi mal te tae le ita pipi. Ai ka fale solo ma kau pule e whaola ki ara kulore maranga lea. Avelo i lako maula sui kai kai ole. E lau manu ia mai mara ngora. O tangata fo ila ia e maua mai tala e ui ai na o whaare i lunga le. Ai amanatu i mena tutupu i tua to lua fesfuru valu penga a maka mai le fake page le lango ina le whainga malo le temile. E o le kela mea e moi. Mai mo ni al tele o mea. O lo vape mai ma vaenga hanta a him. O te fia i le whainga malo le HRPP. Ai a whai o iai ni tau wha le tonu. Wha a inga, wha a wō le aila. O te au tile, o ke au kilo salo o te au tilo i le tūlai o lau Samoa. O le sao lea. Ia o le mea monia, e le iso uwa, le iso uwa le tonu wha ambaho tangata mai la tau le HRPP. E le ifo i se isi au le HRPP o te wha awō i ai. Ai, o le wha le tonu tele la, pe a whaia e le ilo loto lau so e le HRPP. Ia e le taia e au mātou manatu ia tūlanga e te fia ai awe pe i lau lango. Ai e tanga i la i le te leo le whale tono le ta inga le whinga māloa Samoa le HRPP. Mai tau sanga i tele umawai. Whaatasi e la malo lātou le fia ai mese ai le ta i la o le tau waenga ma waenga. Whaafatai le whaatamari o lo whinangalo e mai. Te fia telo tala noa i se i le tua inga tala noa lea. Tala noa whaatamari. A mai alau i a ou manatu mau langona i se anganga whaatamari e se whaasoa e manatu. Ai se ato te le fia i o le mea monia. E tele o mai loa ma vaenga le tele o whaale tonu o le whainga maa loa Samoa sai e le teimo. Ia o le sila vaenga e pe e whapena i se langona i le tau vaenga. O no le talia i le tau vaenga ua to i lalo. Io ai whatamari i mai whapena ai alu e whai le sau research o le sia vaenga pito i lata mai e te tau ona e manatu mawhai ai. O le vaenga le na pisa ina nei te whono o le pōra le nupi wha. Io ea ele i lavale na vaenga e wha mausali nai le tele o le wha le tonu sa. Ia ina ne i maumawina lo taime le o te tele se taime o lo te toi. Ai pe o le tau avatu se manatu vai. Po a whea e toa maari e le nei mata upu. Wa a manatu ia i le tangata lavana na ulu ai ave i le masalomia, le masalosalo. Ma le tua inga ale komisina o leo. I le nāwai teimi na ua whatu atu lai mai le whaana velave i atu au. Ia, a o lea e whi pelo ai ma whaafiti. Ua fia ni ana mori mau e whaapea mai e o lo lango i ai. Ai meise o leo. O lea ua lantou maua le mori mau. Adu, o lea fwe uka e maua le isi mori mau. Ua fia ni Samuel ua ta ua le whaamsinonga. I le so e ngal mata upule ni. Ai mau e leo pisa tua ia le nei tu a meo Samuelu pau a le Samuelu e peo na langa ia le amatanga. O le Samuelu le sa ia i tonu le temi o le whaala la me pei e fua i lana mori mau. Maona manatu.
Ia aia i mai ai le tua inga o reisi Samuelu o mariu. Alu o le foi na uko ia dia mai reisi Samuelu. E fa fena tali tonu ina ni mori mau. Fe me ia i ma fe mo wa i fa pea. Ia o le asanga kuri maka i mai a ngā whangua mā vainga. Tau te leo e so ele mafua anga o mafua i una tu whaatasi ele whainga mālo le te min nei whanua uma o le mālo. O le ala sau tali whanua o le aturu uri ana ave wha mālosi ia maa papa e seina whaatutu ai. E o i luma ma whale o le ekalesia ala mātou ekalesia i luma o mālua. Nga ke ia wa avaku le maa sainga ele ai se singa ngana o iai whaatu mātiltilai. Ai a mai le whaalili unga ina ua pu e ata e tai o le mātou ekalesia ma ave i saina e whaalili umai. Ai whaalili umai. Ia ele ai o ele tau saina. O le a tanga su e ngi ala i runga ngā me o whangua. E pauanga o lau au penga i te tau mai ai mawhainga. E ala na whanua. Ngi whangue po ngi whangua. Po le whangu. E alu ia ala i le pule a wangi sau whangu. Ioi. Ai masalo sa iesi no tamau a inga whaale tino i mea ave whaasese ma whaangase se i le pawa o rautou tai nā te me fua i lo sanga i fo pe i lo kukai. Ia, o le nau a matu o fisosani. Whaangaro rola o lo whaamsino ino matu manatu anga i whanua. Le anga o reisi la fesili ia te oi. Le tūla fono lena pāsia e le luafe ma le valu. O le la tiro a luafe ma le valu. Lena whaapipi i whaatasia i ma whanua whaaleanga nuu. O le asau mātau i ei māwainga. Ia. Tālofa le uso ia Martini, o le tuolaloan le tatu Pokalame Stuart, na whaatapula e tui la epataimi o le ao o le malo, o whaamasino sili, ma so e tu sili. O tofia na tu woti, an independent e tu tasi e le porkiki parliament speakers cabinet ia malo whaaftai Martini, lango mai le tātou mata aupo e moni le lei. Ioi, ele ai mawaenga. Ele ai e mau le taime whaile nā meo reita. Ioi. A o reu te whaamanatu atu e te oi. Leanga ua lalanga so o awha mai e wakulangi mau o ngi whangua. Ua whaatau ia saina. Ioi. O te leo tala noa atu la o ni whanua ua whaatau ia saina. A leo te tala noa atu. O whanua whaalanga nua ua pūlea, o nisi whai whanua ua pūlea te whaatuma oti. Tai pe o te whanua o lau e kale sia i mārua. Ai ke ia sia mako e kare sia wa waku le maa sainga whakuku ai. Ai sea. Ai whaaliliwa ne upunai ai. O le mea kokingo sainga. O whealana toi fina, whapena toi fina wina ina ua ilo e tula epa, mai la tau na tau pure ia mea inga o whai whakongunga kai o e kare sia. E whalea o ngā role, whatama ia le maama ki ai. Nanga ele o ni vale. I foi lisi maa saina na sa tutu o i whanua le māloi. Ia sau. Ia le na. E mamau le teime whaile nā meo reita. E paule meo le matu o le whautuanga. A whaisa e wholo mole ni
Yala le te tau wha manuianga le atua. Na wa aia I te meo tuila e pa malana whai ngā malo e na wha te moni o na whai. A whai na ho atu ia o se si vaenga o ala wha te moni nā I le lanto wha soa le a meo tonu. O tauna I salamo. Tauna I salamo mai te talo wha to e se le atua. O te le wha tonu oi. Au te whautua ina oi. Lili unelo wala. Wha faulo o manatu maulangona. Fato ese le atua o na ua e no mia I te tonu o le sao wha inga e a mio leanga. Ia. O le fautuanga le na maa vaenga. E whawhitai mo lo sanga a mia peo na mau. E atangia mai I pea le vai o mata upolo o tautu lei. Io e. Ia. E tau sia ia ka koe whiloa e lisia por kalamele e whainei wa au ngāre ngā le ngango le atua ia te oi. E ala I se fsosoni atu. Ngā e ke ti moni ai fua. Nā lea upu ti moni. I se vai wa whaavale aina o e le te moni. O ai upu whaingo fiel ngā ngana Samoa o se ai lau wha lau manamlama. Ia ai o tau rumanga nā o le tau mata tu le tātou mta upu lea. Io e a whaile tali o ai e suru whai I ai lea tunu I o lātou maftianga. A venga ua mamafa o tau au na le maua se toa maalie ona ua fesoua ina solo. Wa soa, wa au tausanga. O tausa ili lea meo tono le nei mata upu. O na yele o sanganga whaaloaloa I le uaunanga le siufonga le tai fau. E toe tali ai puapua ngai o le tunu. E le o le winga e le ana te tofi ai o tau e whai matai o le tunu. Ina ia manino lau tau sila I tangata anu uma o le atunu, Samoa. E le whaailonga tangata ai lau tau sila na au e mau mea mai mau arulunga mai tau aloha. A ia tau usi le pule le tula fono le tua. Wa le upua lea. Upua lea o lau tau maua lea. Io e o le pise ina a mata I whapenai sa mātou matau. Io e le aloa I le atata o le paolo le la au. Le anga a mātou aloloa o le moni la mātou fautu atu. Mātou te le fautua ina fo I o tau le tātou apu mo o ma le tātou li o la I titi lea. Le ainga o le whatu tua I le tua sa mautas. Le anga o le sona le sa autou tau mai ma wha manatu mai ai mātou. Nuti ai mea I luma o le mea nuti ai mea. O mata upu uma I lunga uma o le laulau. E le o lalo o le laulau. E le au tawhea na fo o le laulau. O le tali la o le fesile e peuna. O ai e suru whai ei. O ai e whai ma suru whanga o le atunu. E moni lava o le atua I langi. A au nā le atua I le lalolangi nei e pū lea mā lofa le lalolangi. O na suri wa aia na e suru whai ai ona tangata poponga tia. Tālo sia e le o whapito manu I a tasi lau tau sila. A whai e moni e le o ulu whale atu ne mulunga whale tonu I tua. A nisi fo o lo masalomia, a meisi asua whai e tonu. O te le aloa, wa lewa ona o ngā ngana ina I lau porkaramele nei. Lo le karkonguinga ma lo whakokoinga.
o le minsta le sa tofia mo le mtanga duenga leo. E le wha pe whako a whata a utautala e ana nafi po karakua ngafi. E le ai. Na ropo walua tausanga talu ai. Talu foi ona whata a umai a le filfilinga o le paia inga o tai o le paia inga le e ala i le kapeneta. Te mana tua o le i nei wha maumaunga. E oi. Le anga o i nei a le wharewa le sinei. Na mua ma mulu le saunoanga le na tamalo le na minsta. E nate le ai aina. Le matanga ruenga leo. O ka le fiakali ai ai, ke le koe fiakali i langa i whaaparea. E whaafonga mai ari minsta o matanga ruenga o leo. O le mkwa balea o langona na te langona ina ne. Ai sala ia le leo e ke le ai ainga. A whaakaukala ala le si leo i ka mai kai o le makanga luenga e ala ini tū whaaso koma makomolo e ke le ai ainga. E wari ara ngā whaiu. Whaisau kakalo e leo koe wha mangalo ia e nā langona i na e langona ai. Ana e ata mai foi. E te leto e tali ala auri tona le mauta whono. A ruma ko le menga. Ana e ata mai foi. E te lea vese tali o le vesilia a ale. Le mata upu le wa savali o whaafua leva o no whewhina wai. E whiua i la tau o lo whi alo whai ma whi tōro whai ale mata upu le nei. A se nei e peia o le sina o se i e pae fora sia i malai. Ne i ila mai o lau tau tala pelo lo u tau pepe loa i lea tunu. E oi. Ia, talo sia ia. Talo sia ia e tua ia ona o tātou. Maua se tari manino e tātou ono sai. Po la lava le umi o whata avale le nei mata upu. O koe kamfoi mai voi sea uo ma vanga. E whaaleanga le i tarpipi po le fast. O e whaaleanga lo uso ma lo tua lua o lo tua fine. E ia upu se, o e o se sa mua ma vanga. E oi. E mai maua pe ana whapea o e a mea foi ni manatu whape na i lo tai sili le te muri ai. Wa o le sifi o kau whaaleanga. E oi. Araka ko makua kelea. Koe a furi le lua ai o winga o le matua i kamai kiki lea o ia. Ia. Ai. Ora ure to Italia tua ma vaenga. E maulo taimi. Maulo taimi e Italia tua i foi. Oi. Mai mau foi lo taimi te toi tau mawhai mai. Te le toi a mana ia sau. Matalanga. Ai whaafatai mo manatu. E oi. O tūranga na tōwhia. Po ai lava ni tamani o le tunu o sao whanga. E le maota whono lo tātou tunu. Ma ua iai tō whinga tai o lo tātou tunu. I oi. Lei o taua ua whai masili anga e sili iai le tunu. E sa ili iai le toa malie ma le nofo whialo whani ma le nofo file mua le tunu. I oi. Ai whano noa pe a whai. E leo iai langona na ia te utou tai o lo mātou atunu.
Se whaauta whaila. O le a sa sao whaafi le tala pepelo. Ale komisina ma sui komisina le mutanga aduenga o leo leo. Ele o iaia se manatu fo ilea e amata mea mai o tau tai o le malo. O le fo iwa ia le komisina lango lango le minsta lango lango le mutanga aduenga o leo leo. A whaia la e moni le wha se eseina o le minsta lea ma le sua ina o le mata upu lea. Ai se a ua le avelo i se whatananga i le minsta lango lango e tūla i mai loa i le tofi wha minsta e ave se kala meo kongu i leo leo a meo pua a mare a meo pa a meo leanga le e iloa tune. Ai se a ua whatua i le tūlanga lea na i a tau tau ngai o mako kai kai e. A whai e moni ua wha se ese lea sa tau sia e a vea ma minsta o le matanga aduenga o leo leo. E se a ua le ngā iui mai e ilo le minsta lango lango. E ala i se whaatonunga ar kapineta. Ia. Te langona o le ungana nā o tātou ta aupu le nei aso. Pea ona o tātou amata mea i le toe ba moli nātou le se sao le au unanga le siu fonga le tai a fau ma le tātou por kalame o le sa afia le fai oa. I le mātau wina o nai tū foi ma anga o le whatinonga o le tautua whasa moa i taimi o whaalolonga o ele ngata o maliu ia ai au ngā foi le whautua le tātou por kalame ni. Le whatinonga foi o au unanga inisi vaenga tūpito e ono whaalia i le nganu o le tātou atunu o Samoa marana nganu. E pe unan tātou amata mea ai i nai vaenga foi ua toi whautua tuai. Ina se ia tautua nā ma i lātou mātutua i te tonu e kalesia o lo tau mawhai ea o le tātou culture i tupulanga fau o le tātou atunu o lo pale mai le nei taimi. Whawhenua e atu le whitalenga ia lua de pou o le whianga whai angan mo le mana e tueni mo le wharitua ia ausa o lo whatasi mai maa lor soi fua manuia ia se ea vano le ia se taimi ia wala aua kukaku wheilua im talital noa ia e mo nea so whaftai le lango mai fwoi la ua unanga a le siu whango le tai whau. Ia ai talo sia ia maua le mai le whaafonga ai la tō lo tau mwhai o la tātou whaasa moa i le whaatino ino tū maanga o le tautua ia mō nei tō pulanga whau le nei vai tau. E wha malulu atu ele o se winga o po se winga o ai. Ia o le whautua ia ma le watu fo o se talo sanga vai ina ia tautua nā aua le whawhauia na ni anga no fau e le tusalo na mamalu va ai le whaamawurunga ina peo le mamalu o tū maanga na tunu peo na o whaailoa atu nei ia nisi vaenga sa whaano noa le va ai le whatinoina ia ele lafo fo i se ma vaayanga i tupuranga fau le anga o lātou o loo whaalongolongo ma muri tai whaatonunga ai lātou mātutua o loo tai ia e kalesia ma autaravou
ia o ngai ka maiki ia o le mea e whai a koe whai ia o le mea ale na o le talo la ma le tua lalo ia i tātou mātutua ia se i tautua na au o le whatuina ni anga nuu fau ia e le mamalu ai le tā whasa moa o le mana te o le tātou porkalame le na ia o le a tātou se peselea ia tātou te whaarongolongo tasi ia i mūsika ia o na watu lo leo se mātou whata matalanga tātou te tau mai mai ai. Sa il munua le malo le tua San away sa wir say top oina ese le manaya le ta se le ta la ina So me fa mal foi lo aiga sa ilia tuai te malo asau no foi silo no tua salapai ata muina no balawina Musu e whalongo hele tala ua tāku Ua amusia O le lotu e le nuku Sau awe sa vira Sei e top oina E se le manaia Le taka se le talaina Mea whanga foi no aiga Sa ilia tuai E malo asau Sau awe sau vila say top oina ese le manaya le ta se le ta laina tu me fa mal foi no maina sa ilia tuai e malo asau Sa ilia tuai e malo asau Salo lea seu whanua le mawaa matula e pai le nia fiafi o autou au auna. Sa ngā rurue tau tua lautou pa i Samoa. Ia e ala i le o nanga si whango le tai au fau le nia so. Ai, e le manatu e anga le leipea le tātou tua. Na te whaia se tai au o mua mua. Tātou te toi lau dua sil whai ai. A ore nei pō, rwhangi e le tua le whainga marolonga. Le whai ungo le mai aso se i aulia le sapati. Ia i le whai manu yanga le tua ia te uto uma. O e o lo avea le nia o nanga mō nātou fili. Ma e o lo oita mai. Ia i manuia o le tua ia te uto uma. Ia te nane whai uo ma mai ma pa anga le siu whango le tai a whau.
Ia vai lua ina e le atua na manuia ina. Ia tumu, ma ia sili whaafe mō o tau. Ia ai te iti i le nei o unanga. Se ia tātou toi whiloa i se tai au mōmua. Soifua, ma ia manuia. Lo se ie lo pale au roi le mata ua safali loe o le upu ua tonu i lo motoi o le woloni ele nalo Sawia, sawia, lo fia, fia, o e o la tua o mea mamai, o le fa moe moe ele umai, se ilona ua mate laula me pai. Whai mai a sau upu se o whaalongo atu se upu alofa i a te au ina me i whai a fuale ami o maulalo me i a vea i ta mau mea ta alo. Mai feleni ole a o te a folau I le rasa le ali e pule I meleke ne ingalo mai Samoa si o ta ele ai mana tua mai pea le a upasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa ele ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ele ingalo atu. Mai feleni ole a o te ai folau I le vasa le ali e pule I meleke ne ingalo mai Samoa si o ta ele ai mana tua mai pea le au pastese. I'll never will forget you.
atu. Take that up a little bit higher.